Радиоинга сэрдэнэн сахавыт сэрэ жана сэргэтэ торун хуктун сэргэхсин чахчы даганы сайынгылы сылас олус ишугэй күн үммит. Өсті бесті түрді өші күн бүгінінне ұғымайын сүрі балтыз күні аптор нүк әйгілік тәрі бүгін әстерді бірге бола кәлебет Гея Бұртақова. Онна Михаил Сергеев әйгіннен үкі час ұстата бірге болуқ бұт, онын бігіттен қанында тәйімен олыс нағдалақ әйтінлерілері бүгін әйханан қол болуқ бұт, онын сақа сүрі бірге әрдәхіктері күтті. Бұл сарсырданы көрсеққа. Оны көндіктен хасырданы көрсеққа дейін тұрмын білгіз тәйтшебетігер, көрәтшебетігер, әтеққа оқырды бұл білгені қараңы көрсеттір ағыз 9-6-12-12-12 бағыз ағыз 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 дейін білгі беребет ватсап нөмірігер әйге бәйіғыр бұл сарсырданы қайдақ көрсеттіңір ағаты. Қарсы қалардың бейеқі ватсапыды ғыдарын, оны бейі көрімміз, сәргексі еқпет, оны түріс бүлікі арас мұнығар бейіге ватсап көмітінен тей еқпет дейін әбіт. Оны қол көрдік, қасырды білген туу күн ағы жағыты, қасырдаңы ағылық күтін, қасырдаңы тәлге ағытын болын, жағытын, жағыттағын. Бағар Әрәжіларын, күйі қыкрандарын қол бауд. Туқ оның бары біте болла, денін тірігір болуқтақтар, оның жас оның мұтын әйеқа ұтаруына бұд. Россия президенті Владимир Путин тухайытынан лоқтымыт ұхукілінгі ипотека программа чәчетінен бәрілебет кредиттер кәмедерінен сақығыра ұхукілінгі ұқырғы регионарын ұртатуғар еннекі көйінгі тағысты. Бұтуғынан вице-премьер Кирил Бычков, секретариат ехтілердер. Бүтәхік көдірінен республикаға уапсы 7 миллиардтан таққа хоккобай сумалақ 2 тіхінші сүйтбәбес догы бар төрілебет. Амма луғығар сайыңы ұсы олынан маңнығы барты еті асча отыр еттілер. Бұтығынан Сахар Республикатен олық жақ коммуналы қайысты бадын пресс-лұспата ехтінлерер. Үмейін сүрбе бәхес күнігер тірерділі біт оттық опсай кемейе 5 тұхынча сүз сүрбе үст тонна болла. Бұйылғы бұлан 30 тұхынча тонна атаңнығар 12 тұхынча 302 тонна тасчоқ ұтылынна, амма тағы коммуналы қайысты баға тасчоқ ұскалатығыр дере оттығы тахыға 5 техника сменінен үлелер. Бұйылғы навигация сезонын кемегер республике коммуналы қайысты батын салалары 312 тұхынча 200 тонна қытанық оттығынан қачылықтыра. Россия президенті ұхукілінгі қорыққа балымачыла бірістебетілі вице-премьер Юрий Трутнев сарғынан жокузға қорыққа карневил ұтар оқсуғы қанандар медицинская оборудованиялар онына бейіні көміскенер сирестебелер саңа бартиялар кәлі. Бұтуғынан саға өреспубликатын дорубия қарыстабылы министерсеті ейдіндерер. Коронавирус инфекциядың ұтар оқсуғы қанандар бейіні көміскенер тәрелілер, концентрацияла, кислород, массыналары онына желері дезинфекциялар хевриестебелер, медицинская тәрелілерге туханылар уотынан барар антисептикі тарғатар аппараттар кәлілер ден министр Елена Борисова кәпсәті. Сағас Приморский край Доброфлот компаниятын босқа кәттеділінді, маны тағына сақығырғар ұғығылыны онына артиканы сайынныры пондаты ұппыт медицинскі костюмлері онына FF2 ден кластақ респиратордары кәлбіттер әделілер. Бәғаңы тұрғынан республикаға бей ағуын бір кейі коронавирус табыта бігергеніне, бұтығынан Илдархан Айсен Николаев эпидемиологическай балығыны вопростарынан брифинг кәмігер ихтінлерді. Ол күрдік жүкузгайға коронавирусынан үлджі 5-6 саңа түбәлтеті білетініне, алданға 12, Мирнеге 4, намға 10 мәңі қаңалысқа 3-ті, Ленскеге 2, 10-на таптаға 1. Үлджі бұ жон бары балығыға кейділер, 6-с бұ жонларын бұхары 10 изоляция олорду үлелері ұтылалар. 12 кейі коронавирустан толору әмтенен балығаттан тағыста 10 ұрхан тұрықтақ. 313 кейі амбулаторны әмтеніне ағар. Бары ұрыны сібекеті суық ағырдалар. Бүгін әттен жүкузгайға коронавирус ыстығанна жыңын боқсуға саңа мерелер ұлылықтар бұтығынан сухал штаб ехетіндерді. Ол көрдік бүгін әстерді 9 шастын республикадағы сухал штаб оны жүкузгай куарациялатыда қол бұқта мұнықтары болуға. Манытыңа мәң қанғасыл ұғығар ұрықтарға әбі койқылар бәлімнеқтары, өріқтары түміктемет оғылар әбі өріқтәхенінен қатшылаларын сетеғер структурарден вице-премьер Ольга Балапкені бәдетер. Арсиялық доктор жаңтан көміскүр масканы өсіді 1-2 кәтерге көхелліқтері дейін дойдудағы Рострептемнадзор Слаячыта Анна Попова әтті. Кіні білетерінен бұл вирус өсіді ғын кемустата жоңғы құтталы өскетен сөп. Оның масканы кетей режимін үлені растық тұтту ердебілін олырыр джелері, үлелер тәрілтелері, ихиті қомуғы дезинфекциялыр ердебіл ұмнылу соқтағын тұғылады. Бұл сайынғы хынялыңы дойду 6-11 бұрығынлық тоға жетігері тарарғы бұланыныр
Сорун салгы быт флоту технической эксплуатации лагын жатайдағы базата ыспыжы сүйстет судырының саңардан оңырысылдар. Жатайдағы база мағытаң астыр сығын старшай мастера Алексей Кучумов итінер бітінен устаралы рүмен нәхінілеті номну түміктүр түхімеғар үктеммет. Ирхан ойықта ғолған техникін тейергенан корпуға алтта метреннен ухаттылы быта биллер. Паромың ғолған селеге сеттағаны аммаға илджақтары. Білеген үлелей турар ыспыжа ғуони соннугар үлелектәх. Онын аммалар онна усмайлар ырхан уйктах массыналарынан әлбәк тахаға хатиер кыхтан ықтара. Эхеге сонымдары хеттегер болғам тоға тихін мақтан абыд. Саға серегер қаллан тұруға. Сахасернага күнчилкетен көрөркен итинеринен бүгүн хасарда кийин лустарга бержегестеги агыс намга 17 Покровскайга 9 градуслас, илинен лустарга аммага агыс, борогонго 14, маяга 11, чорапчыга 15, крес халжайга 12, ыдык көлгө 13, ус маяга 9 градус. Согору алданга сеттен үрүнгүрүгө 6, бүлүүнүнөн бүлүүгө 17, үйе бүлүүгө 16, нүрбага 13, тунтарга 14 градуслас. Өлөн алтардытынан эжегенге 13, сенгарга 11, арга минеге 15, ленскеге 14, өлөхмөгө 11 градус. Калымен дегер лустарыгар, зырянкага, орта халымага, уснерага, хонуга, сетте, черскеге, түет, белегарага, чокурдаққа 6 градус. Жаңы лустарыгар, батағайгы 9, батағыл ытыгар хетте, депутатскеге 5 градус. Котуғыларға өлөңгі 11, саскалаққа 2 градус, тексиге 0. Жокускай коротко белеңгі тұрғынан салгын температурата 10 градус сылас, салгын баттағына сетте 104-дөн 3 мм кетен. Арғаттың сүкіндағы 1 метр түргеніне ақтылдақ, бүгін күністің өте әрі көтілілі бәд, күністің температура сүрбі ағыз 30 градус. Вай, 30 градус кәтиет ер. Хайымыт өр көтілі, хайымыт жәтиен кәлбет. Кейірі өрі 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 Отуткен оттон куяска тиен сеп була, отуткен билен турат бүгін олох сайынгылы сылас шақшы күнігі тәхебет. Оттон күнді доғыттор төхі даманны калас күн тұндар бүгінгіттен ла ханга мерерілі бұтын хеге бары байырке дейін білағыт. Бүгін мәне хеге тахаджы таққы хоқтаққыт. Оттон масканы өссі дағаны 200 тата кәтер бітін. Манна бігі хонунларға хеға хетінлер дейбіт. Оттон бәғатын қарыстанын жиғатыгар оларын бұл стағат тебе хеға күнақсын хонунларға кәпсейбіт. Ол сәлбәқ кехе күнтен күнақсын ғаджар, онын бәғатын оғылар Тун чугас жонгутон харстанген эпид бит санатыгар эхеха сөби санатан ылабыт. Онотон белегенже беге республика рустарыгар онна ойур баһарын туһунан балыһынгыны сихили бит сияк бит бихинг тары бахсы бәскә эксала бахма министерствитин сахарына агасалатын. Пресс плюс патен специалист Ксения Александровна Рахматуллина тахсар. Ксения Александровна, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ксения Александровна, ну какова сейчас ситуация на реках республики? Основное внимание ведомства сейчас сосредоточено на складывающейся обстановке на реке Колыма. Вот. Также у нас, получается, по линии Лена проходит по территории Булунского и Жиганского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 100 километров ниже населенного пункта Сиктяха, верхняя кромка ледохода у населенного пункта Джарджан. Уровень воды составляет 1776 сантиметров, это на 6 утра. Критической отметки нет, наблюдается густой ледоход. Протяженность ледохода составляет 245 километров. За сутки он продвинулся на 100 километров. На реке Колыма ледоход также проходит по территории Нижнеколымского района. Нижняя кромка и верхняя кромка наблюдаются у населенного пункта Черский. Уровень воды составляет 258 сантиметров, при критической 600 сантиметров. На реке Оленек активная фаза ледохода проходит по территории Булунского района. Вот, за сутки ледоход там продвинулся на 70 километров, общая протяженность 270 километров.
На реке Яна ледоход проходит по территории Устьянского района и на реке Индигирка ледоход проходит по территории Абыйского района. Критических уровней на данных реках не зарегистрировано. Вот угрозы подтопления населенных пунктов нет. Вот. Также за сутки применялось воздушное судно МЧС России для проведения авиаразведки на реке Колыма. Там по-прежнему у нас в Среднеколымском и Верхнеколымском районе работают оперативные межведомственные группы. Вот под руководством главного управления. С сегодняшнего дня мы планируем передислокацию уже в город Якутск. Ну, ориентировочно ожидаем, что в течение 2 недель мы уже завершим, скажем так, паводкоопасный наш период на территории республики. Угу. Ксения Александровна, как обстоят дела с лесными пожарами? Сколько всего действует лесных пожаров в Якутии? Наше ведомство ведет мониторинг не только конкретно за лесными пожарами, мы в принципе мониторим обстановку с природными пожарами. То есть, как известно, у нас природные пожары – это и лесные, и ландшафтные, то есть трава, кустарник, который горит. То есть сельхозпалы – это у нас тоже, если они выходят в дальнейшем из-под контроля, то они превращаются у нас в природные пожары. То есть по оперативным данным авиалесохраны на территории Якутии действует 16 природных пожаров на общей площади, пройденной огнем, 786 гектар. Если мы говорим, что с начала пожароопасного сезона, то у нас зарегистрирован 51 природный пожар. За сутки возникло 12 природных пожаров и 7 ликвидировано. В настоящее время угрозы для населенных пунктов и объектов экономики нет. Вот площадь активного горения составляет 7,33 гектара. Ксения Александровна, а причина возникновения лесных пожаров в основном? Сейчас работают дознаватели по актам, предоставляемым в наш орган с лесничества. В данное время, вот вчера я когда смотрела данные, было 5 причин уже неосторожного обращения с огнем. То есть в основном у нас сейчас причины пожаров, которые уже установлены и установлены, в некоторых из них виновные лица, это неосторожное обращение с огнем. Mm-hmm. Это разведение костра и курение. Mm-hmm. Ксения Александровна, спасибо вам за информацию. Всего доброго. До новых встреч. Сылгынынан илгиде, беттах дыргылынан ибириде, күнге көрүү ыңырда. Эй сайын келе, көкке угуйда, күндүн теңге өрөкөтө. Или битин өхе уна сана, күнү улуйдока. Сайын келен күнгі санабын илгиде, сайын келен тоңу тоңу. Саска тирекке керилекке Нениктекке сөтөлү да барыкка Эй сайын келе Доғоттор дыргыл сырта Аласка күлкке үктенен Астынан күсте оқта ұныққа Сайын келен күйіңі сана бұл илгиде Сайын келен тоңу тоңу Бұн керкіда Эйген уруй
ника толрутугар биге сайын келле жана тагырыны чакчыдагыны хиттип тону намну үрүң түннер болбуттар чакчы бу ника ылырыры тыгар сеп кетип эннерин ки ха боллаганын булта хуок күнгө чакчыдагыны кадыра хырдык турара. Тохан дана хайымы келенаттан чакчыдагыны ки куттун үрдүнданы ухуктар курдук онуттан бигеттен сакалар хайыны тахамы күтеркемек болла жана кадыра кыгыны бахет бу караңа түннер көттөн утуян түян келлак бүтүн хайыны таки кадыра утуян багар бат кемегер түгүдү үрүн түннер үнелдер бетин үйөттер хайымы бараксан бэте да кылга себил ыхык кэнеттен намно караңарам барар хөрүйдү битнен барар анан билиңи келбит бу жагая конукта хайымытын биге үөрө көтө тарыган ген ыңырабыт бу ырыабыт инженер Ксения Александровна уюр баардарын туунан сүйлей билиңдер битеди мана хоттон бу сонуну кең тараган рестибелгеориялардан хамылахан ийеннеак уюр баары билиген хунтар улугар баар дентедилер мана хоттон же билиген бу хунтар улугар балыхыня хайдаган биге улуус баалыгыттан бисиякпыт окурду биин кетер баасы бааске Анатолий Васильевич Григорьев тахсар Анатолий Васильевич үтүү астардан аха түндү телевизорны көрөчүлөр ана радионун иштечилер. Оюр баарын билиңги балаханетеде кайдагы хунтарга. Пабеги улус путугар бүгүнгө 2 баар белетенне окурдук хүйт бетер дисымын хүйт бетер дискүнгөр ууш жене хелегеттен 10 километр дагсидге баар турбута так оннотон тутатна бутсаллак быхымай гыхымыйета териллен онно мештетер таксан Бухарын ылынан онна үле ыдылан биохон хеттеки хитаксын үлелете. Так онна икти бульдозер айан хуол онна ырынгы тибақтой бүхөлек трактордар бульдозердер атақтан иккеттіннен үлелетілер. Оннатын тутатына бихи заявка ыппыпытынан абулеттенің оғылдан онна местетер карты түргенің оғылдан онна итінен ол картынан тақсамыт ити Минилизованы палачағың оқылдан білейін бұл ұғат тұтылдан тұрар. Тағы оннаттан иккіз бахар бәғаға ұғымайын хүйбе бәхес күнігер әме ұғыстияттан 12 километр дәсірге болыла. Манна отып бір кейі тақсан үлеләті. Тағы маннаттан бұл ұқтақ трақтыр тақсан үлелән бұтығы бахары пака тұтан олар ұғыт. Аттан Анатолий Васильевич, билеген оттан төхөдө ыгылык кем болор осколорго эндире чех чоранер эң чук дарынерер болоктактар бу төрт өтөрэхенерге кайда ыйрыланерэдилери быйыл улуску оскону төхөгө битерер та быйыл үөрүүлээх күн оттон ыымайын сүйбебээс күнүгер тиэх чоран чукдарда улуус үддүнен тонуто улууска отутбүөт осколаны 312 ого 11 искылаы Абитерен тен олох кен артыгар үттенне. Отон бу бүгүнге биремега тон балагын жана өйдөн улахан нехелектер битер ол курдук сунтар, той бахой, элге и кутана нехелектерге бу онлайндан бу тех чоран болла. Атын кыра осколлар бутыгар бу биохонтан атчыгы жон мустан бу тех чораны урук курдугуллар. Анатолий Васильевич, это же коронавирус балагане та улуска хайдагы жон изоляцияны тутухар до. Ага. Та бүгүнкү күн тургунан инфекционный отделенияга 2 бактой бөлүп бөлөк үлөттөр аталлар. Так, онна обсерваторга сүлбө 9 кеетер, онтон сүлбө агыга бактой бөлөк жана бир усту жонуна акпыт. Тагынтан бу жондор бут анализдерин 2 инфекционный отделение хетер онна ол сүйүл багыс бактой бөлөк үлөттөрүн анализа бүгүн туттарылык тактар та оннотон же жокуске коракка ыйтан олор ото күйтөбүт тетенге боллактарына таксамнар бу бактой бөлөккө үлөлү барык тактар Жетоне тенге тенте жаң барта бүтүү адам бехемия эрине бит. Онно гота манна биги истечилер бит көрөчүлөр бит эсе ийти берелер Анатолий Васильевич паром хырыта устяннан хун таргылы бар дуа ден италлар. Устяннан 2 паром хырыта олоктон мута. Тон Илдархан ыягынан ымыйын отуп бирис тигылаты аддылы токтор таксилар жагына машинанын хырылары токтон турар. Огунан баран тоола улахан кыхалгалак боллоктарына кинне торур торуктарын түсөп.
Себатон Анатолий Васильевич, бу үтү хассарда туханнаг хитинэрин хине яха мактанавыт, онна эгиннен хиредетен сунтар, бу кабаралокта октора гэстинник агаддалиевит, онна жа хунтар билигин жа хаман хайын кэлэнжа, хама жүкю хоктэмин чэргэн турар кэмэ болоқта. Онан бары түйіні бағара халавыт, көрсеу қадере. Көрсеу қадере. Мақтал, көрсеу қадере. Дети курдук беги, скайп тен анги технология кеметнен, и тукурдук сунтар лухука барамат сюда чудик. Кредо ке мне сынянан келли битте. На хашу еди, беги болдором мутеле сахасирин биттюнин бартан хабалором бутон антон сунтар лохта охтара хеха бука варгеты гереми тюленнех эгадде болон санатабут. Ол курдук бу бияка бухе сибэске Анатолий Васильевич Григорьев ахгасы пирге тақтықтағыста улус бахалыга хам. Ото бияка жа життелес келелер, онда бияка отыра кеменен кирия бут, отон ону хадире жа биге югыз жон кетехан ора болохтах, ото бу тоға бу кумир историятин кепсавек олоролору дилдере болу, онан билигин биге эге болгам тоғатугар. История бир күнәр үлкәптен халыбыт. История бир күне. Жол курдык история бит биеха бүгүн тугу кепсири. Бүгүн биеге дөйдү бутугар урбанит күнүн берети бит онун. Бары урбанын жарыктанар жомутун хергебетин ититегистендик бүгүн күндөн агадели бит. Оннук. Онтон же ыймын сүрбалтыс күнү гери 1900 агысылака Англия урбанита Уильям Дарси Персияга бастыкынан неп костогунун сагалабы деп биллер. 1910 агысылака Закавказка Федерация үс тутулуга Хуах Республикага кайды үс тутулуга Хуах Республикага дебут алкудук Грузия, Армения, вонна Азербайджан. Тынчы 900 сүрбет үйет сыллаққа анты 2 көтер ал ан бастықытын көп бүте білдер. Тынчы 900 сүрбеғы сыллаққа FIFA мұннағар футболға ан дөді чемпионатын түйет сылға бейді ұйтар туғынан бұхар бұттар. Онтан тыңчы 910 әтті ғылаққа кооперативтер тұстарынан сакуан ұлынынлы бұта білдер. Тыңчы 910 бес сылаққа Россия өнне Беларусия кердігар границені үйеріліға бұхымайғыға ұсты бұттар. Онтан арғы бәтәрі әкәлірі болаққа тыңчы 910 ағы сылаққа Россия премьер-министерінен Сергей Кириенко анаммыт. Кимнех күнсерин көрбіттәрі 1935 сылаққа телевидениен өңі Джону Эмти хыбдебіт. Аллан Чумак. Эдюгін дону? Аллан Чумагы очу дөәпін арай білікеме дөбін, кашпи ростке дөбін. Дүгінші 900-ұлттағы сылаққа сұриятчы, драматург Людмила Петрушевская бүгін түрәбік күне. Дүгінші 964 сылаққа Америка рок-музыканы Ленни Кравиц. Отта хеге бұры ғаты білер болуқта ақыт «Ля-ля-фа, эти ноты» яна кейхаймен песни годы көстәтчі де. Оны туықтен «Меня ты скоро позабудешь, художник, что рисует дождь». Ага, ты нынче того сюз Алтон того сылаққа рэгэт Анжелика Варум күнсерин көрер. Онтан же сахабыт сергер бүгін ким төрәбіт күней, ол күрді бүгін же бәреттен үгісті білер кейбет Клим Федоров төрәбіт күне. Ты же бәлә қобалоқ Клим Федоров бүгін төрәбіт күне бет. Онытон эстрада бұт ұрығыта қадыр романтичны ұрығыттен келеме қадыр мен көрөбін. Білағым декен лір ұрығыттан. Романтик ұттақтан білдер ә, романтик ұттақ бұтатын тәді? Романтик ұттақ бұтатын эстрада ұрығыта, жон Нарота Месу білер ұрығыта әрчіммет бүгін төрәбік күн. Оның білеге Климы, оны әрчімі бүгінгі өрілі күнгітінен әғардәлі біт ұнатын. Күрәші біт, істәтші біт, отлорға ремитері бүгін нәқтәрі әге бүгін ағаяға хоққуд, әгені барғытын, іс-сүрақ бүттен. Әгәр дәлевит. Ата сунтар кутанатыгар олар бүгін мен убайым тайым алуқ. Ағам курдық мейін көрбіт. Убайым Такуев Николай Владимирович бүгін кені әме төрәбік күні. Оны кытары тәңе бары. Мен жекерген мұғым ғығыр төрәбік төрәбіксер. Братым Иванов Владимир Михайлович бүгін әме төрәбік күні. Братым бөбілден әме әгәр дәлевен. Өттігін батчы оларын бары әгәр дәлевә тақтиян ұқтар. Оның наға шөй бәхе қадар обияны бары шүгейі бағара қалабын. Наға шөйді ғат керебік кенді бірақ. Наға шөйді ғат керебік кенді. Тохтен. А ты тохтен тогда? Было бы лет, я на такой рыбдане. Вот, наверное, что-то как-то тогда. Ага. И ты вот тут... Вот он только хаса стало, блин. Улахам был лагали. Да. Я только тут бегать эти инстинктуларда, бегать чугар, джангу тугар, доктор тугар, диджитал китин бихе хамия. И тарын, бихеге номер бит бу экранга көстер, ағыз 964, 204 ағыз, ағылын ағыз, 1 ағыз. Салгы күнді істәтшілер бет, көрәтшілер бет, жа гороскоп бұд, хұлыстар бұд бүгін бейіға тұғы ұян кәрден берелері. Хайдақ бейігі бүгінгі көмін бұланын жақтақ бұды, оны сұлыстарттан ұлы бетер гороскоптан білеққа. Сұлыстар кепсілер. Өрүйді боларын күдің қой бәлеттен хағалы бұд, ән санлығар сүгірлі бұ сорудаға береметігір долар доқына, хоторы көменен әйген сетихи күдер. Бір күлелер жоңын күтті, жылы бұ сығынғын алжытыма.
Огустарга киревит, огустарга тугу капсиревит тери. Сымыя сурага истияқын сөп, итағайме, үп харчыба проха сатытып турар онон, ороскоккун, учет турун ордуктен, огустарга теллер. Игерелер болғойбыт кемеді күтті бәрт бұл жағыма, куаталағыма. Интерегене кейіні күтті капсетенген, әлбәқ саңаны білеқын сөп. Отон рактарга тугателлер эвите, джекергенин тухугар кумаханиккин куранах тырган харахыйыма, букынге саңын үлэнни ылсыбатын ордук, олон нугар сарсыңы күні күттен сүбәлілер. Инникеген үчугедік бұланна дейін, қақайдарга сұлыстар бұт сүбәлілер, сыйылын сұругын джек чапшылыны құрдық болбуд, урут танан дүкір бәтек үлэн, күйрес гынен хэп. Салгы барабыт кыз бәлеляқтырғы керебет күнгін қалтайғы ұппат тұхыттан үшігейдік бұланынан, иллің біремеған түхі қылларынан тұхалақтық атары сата. Ұяғынлар қамсабат бай, дуал бапырухығар болғымтылағы болуын, қая бағарар ұстық түгіне ұтыргүтік бұхарар күқтаққын. Скорпион, скорпионларға бейінгінегер тұрорымыт салғын сетігергер чугас кейін көметін түхі күйіс болуыға. Күхір бүккін, қомай бүккін, іскер тұта сылжыма денетелілер. Оқчуттар бүкіннерге әбей қарчы келейтін күйт, оларын қарчы еніттен өгіңтеріме, сүйттеріме, тапталақын күттасығыңа чейіне бол. Чубукуларга тугателлери, тылгын өскүн кыны тутун, кистелең санаагын туура кихи харыйыма, иллең биремеген сүрагын аңарын кытта атаара сата. Күрүлгендер, жиен истас көрүңүн тупсарага эха бүгүн табыгаста, күнүнө санаа оно нюрун кыны тутун. Онытын түмүктүр белие балыктар туура жонтылын истиме, жекергенин этиңе болуута эйгиттен улахан тутулуктагын умнума, суолгы ийиске серактаах болден сүбелиллер. Ото биһиги кетекелер биремеге санатыкпыт этеблигин биһиги манна иккенер үлелир болбатахпыт ол курдук хасырда бу биһи эхиханан ражеут коллектива жахаманда болан келен үлелибит ол курдук жекерген болон үлелибит да жекергенбит биһиги бүгүн хасырда ме биһини кетере бар киндер хоктары тоо биһини манна кеп себеппит таганы ылабаппыт таганы билетерге туйбаппыт таганы ди ол курду биһиги тескоуска бүгүн үлелир режиссер бут Мария Новгородова редактор Альбина Тарабукина Бігіне кейінгі ғаға телевидениің өте харар Юрий Чекуров. Онытын бігі салаятшы бұд Николай Бестинов әйгіні кітті қасы сырдақсын бірге бола бұд. Онның құттын қасын бігі үстек әлегілі бұд әйгіні кітті өрі көті көрсетек әлегілі Амор. Онна Айина Татаринова, онынжа хиті курдық командандан әйеханан, қас күн ақсын ара сонынлары, бұ скайп қолбанулары әйеханамыд бігі бәләқ ұна бұд. Оқылды жа үлжеттерге кейлек қабат, табет жеттерге мәнне сүрді әтшуе қатысқа ұппыттар. Әрдіні кітір муаматтан хабарафтар, нүрбаттан, күнді әдеттен бары чугас аймақтарын дейін бұ. Әрі чугас кейлерін әрділіні ұппыттар бұлақ, онда бұкір бұ. Қалың аймақ болынлар тапталақ балты бұд Валентина. Сер сімі ғаруптен мет сиедері сасқынан сүрақтан әтелілер әғарды ұта бұттен үші бәді қоғанна бұттар. Онына сүрді әші бұл қатысқа рағын бұйықа өп бұттар. Чақшыдаған олық бай жонлары біт тоғдеті құттын ұрулар аймақтар көріғын бұ. Қайда құттық әлбақтары. Кім жонлық, ол жолық кенетелерінің құрық аймақтарғытың күтті білсе сылдың. Дарабаларың мен карантинге олырын үлі көсті орғыер кенетелер әрде тұран ұғыяларым түгеған тиге олыра бүнден. Хасырдатта манна ұғыялары тиге олыра олыра біт. Ол сүшігей, онытын манна горнайттан атамай нехелеге әғарделерін тірерделер. Сырды қырасан алақ саңы күні көрсі оғын. Қаллан олық үшігей емей ити күн болары тұрары бәғі әсайынғылы күяс күнетеден горнай атамай нехелеге. Үті әсірдінен үтдәхеттер Саман Сайын кәрбетінен әғарды Намалуғын түбәні әлігеттен оға аспыт жөгетін Ульяна Николаевна Григорьевана ғаддәлі біттілдер түрәбік күнді күнгінен ұлақан жекергенігер әтенге болуыны бағарабы жолды оқары болуын дейін оға сағын жөгелері Наталия онына Соня ұталылар. Оны өттен бүгін өсі білер кейбітен өттен әппетақпінде коллега бұтын. Ол күдіңде барыттон сахатері бінеттігер көрін Истанбілелері болу, Екатерина Эверстова дейін бігі редактор дақпы бұтсан күнгеме оны талбан беріге корреспондентыр де Кати Эверстова бұт бүгін түрі әбік күні. Білігін қылғыз рекламаға тоқты бұт. Ханам, әрдеттер! Әйхан әнерді әттір үлебітің салғы табыт әтті час 30 минута болла, бары чахы бұтын чөй батықтан небіт, оныттан бүгінгі үміт саңа күнтен өріні көтіңірі көтіңғайын. Онны кем. Жа оныттан бігі манны үлжіттер олы сәлбәқ келе туралар әппіпетші бігі хасыр дағатын қартысқаға түйірін үйтің, кім бағар білігін үлелі хүджар, кім қотанугар хүджар болын, бағар кім нәрі хасырдаттан чайды ұрар болық тақы тұлқына хаджаргетін бігі үйтің, онына білігін бігіне қанны құлғысқан әхілекке көрі істі сылжағаты оны барытын әхігі бігі қатерерден ихін. Бұ манетті біттір бағалыстан, үрба малық әнос қуатын біттір бүпітші бөбе сылынан ототақсыз бұпуғы әғарда лейбін дейбіт. Класпыт салай
мене эмие дебит она булдукар бо аскы буттар үчү байтык бегаңы билеп тех чорамы күнә лох дураны бүтәлек була аның җаннары аскыта нәһә чөйдекте бегаһа үтү бу кемдәр актаһана настактар ди бегаһаң аһа тускулы италлар тускул бу ту кепсир өрә билләргә метымны яр дуа диллер ата тускул хасер далтана хыта яканан кепсе әбитә онны бүген 12 час 35 минутага эмия хатлаһанын истәрин Сөйіп дарабаларын күнді күтіп бүт, партадяканып Алексей Дмитриев өтірәбі күні етейістігі істендігі әддәді бүт, бағарабы дұрубияны жолы ғырғыну иллә ғайлә қолығы дейін көрдемтен сайынден істәтші бүтігдар. Аха, қораттар олық самизоляцияны тұтыспаттар ғырғыны олықтар қаталар. Батсабынан әті хонын бәу көлер әті көйі болысытығар болын, парка болын, жон тұғыруға мұстар әбіт. Ити хайдага я дженыталлар. Ота чакчы ник жок такып күндө доктор. Аха, ну биге бетсе тору кеминен редактор Альбина Тарабукина бу паркага, парка жекке баран көрүйөгө. Мен бере беккага же барыга анан алык, бартын алык көрөлөрүн. Биге алык тагы ревизор өттүйе. Бүкөр бу амматтан агарда деп тур анан ха чөдүк берески бу харан астан кайбыя хастадага чедерге киленерле болот. Bile ki he şu bertek bu mendek ip bitti bir eskinden siye bitki varın. Öste mendek tuhaf balacı diye ya. Komut bir eskini hiç günü bilir gündü. Komut ya. Tabi ki her bu spor onda bilir. Min bula itili tutatına hiç günü bilir. İtili daha ne şu itili bilen doğru şey bula. Lalalar komut demeye kadar şu bir balacı mendek. Angar diye ne oldu mendek arı diye mendek. Orkutan şu bertek ne kadar şey bula. Ne kadar tekrar orkutanın kihisi. Orkutan diye bula da hulkar diye bula da. Orguyor ne miyet bula. Үті ғасырдынан сақа сүрі жәнетелілер, сақа уалаттары карияға үләлі хылжабы түңгі семена жәнетелілер. Көрірі бұға қа уалаттары карияға үләлі хылжалылар әбіт, қасасыр дайы сақа сүрін сонуның аражынан істебіт, соғыру карияға бар біттем. Әтелілер, онда мәнді қатысқаларын ұйтпыттар бұлаған, видеоз ұйтпыттар әбіт, онынтын көстері дұт көрі өкпіт. Дұрабаларым Черскейттен әғарды әйгіні көрелері бұт келілер, Черскейге күтті көрелері олар әбіт, Корея, Черскей. Бұл бігі істәтші біт, көрі біт әме бұл көр نیروی تلگه هتیار کرد دیت. ایت برک نه چیدی. نیروگون نداد بلسه تلگه هت. آن نکه بی. جالا جالا نر تلگه هت ریز نیروگون یوند دنده اتیل دی. بی تو کیم بالاختون دی بیت ره هاتون دهتر تا تا بیار دروش نیله هت کورتن کنم و توی امبار دادی بیت. آه جاتون. هدکن اخبارتون به وقت خرس تبل لغزه هنر خیلی وناتون بکردوک استو کمی تا حد جمعیت خصم خیلی جنگره. آها ات بلیگن یکی جان سرگه خیلی جه. Masınanı ıtarga, onunla oğur jaktallarca, körübün ahuolga ayanlan ihen, jaktallarca masınanı ıtahacar bolallar, ercon ıtar. Bu hayin gün, aha, masınanı bu tuyar kirek. Aha, ıtahacar bolallar. Onun jatton bilgin bilgi solga iske, çırıqtak polu sudarstovna inspeksiye saha serine asaltatını registrasiyalı, rekzaminir, ulağa ona tekniske keten körüga del halayatçıtın solbiyatçı Maria Маргарита Геннадьевна Баранкевич бігіні скайп нөңі білігіне хияқат анан тахарын көддері өкпіт. Оны тұм бұ масынаны ғытар бұрап тұғынан бігі әлбәғі білі өкпіт. Аха, жаңын білігін Мария Маргарита бігіні көттәрі сібе әскі тақсияға білігін өттен өлепен бүтін тұрорды бұттағын әлоқ шөй бәді білігін жекеп сет өкпіт. Үті Үті ғасырданнан күнді көрі өтшілер беду үшейдерге ағарды. Әрісі... Білігін өттен, масына ұйтар бұрап дейін бұл өз көтін арай бұл кәмінгі жа бол жоғы бүппіп болдағына. Білігін қаддақ күна бұты, бұл білігін жиағыл ұру режимін кәміге әліген бұл суолге іске әріқтәк бұл инспекцияда қаддақ өлі елдір үлілі жон дұробиетін қарыстыр сылттан бастатан тұран, онына білі коронавирусының инфекция өт сүргеннік тарғамматын тұғыттан бейге жону тұғынан тұдалар өт. Порталға госуслуги.ру ерін сүрүйттаран, предварительна сүрүйттаран кәрелер. Жығы өчереде тұқтап өппұт, онына теоретчіс, квалификационный экзаменнер теоретической, онна практической частара эме токтотулуна. Карантиннан себестен. Тонже хабар бу хас же хайин жолог мастанадан көтөтүү магаяте дийдилер жолог. Үрини бе отун үрини дактараде. Мана хаттан ата мастана барабын туттарыя мие бу күндөргө экзаменнер тутулду деп болгада.
Блин, пока экзаменер тухтан тролер, отут бир чилатер дире, бли илдер хаммат укаганан укагар олорон. А так баллана алуню бастыга күнүттен отуен 15 күнүгөр дылы бли соппар масаны итер браван срога бүппит баллана или битер баллана кинлер ану тутталлар. То есть, блин, сохраняет свою действительность до их замены. Вот раз причинен брат трабыгла бы Джон Барболлар, кинер была на икистен, тургутен көрү ытылачы, кинер готто билеген бағар қаханғы тағарда масынан ытыр надалақ туханнақ кемі өскәбіте болу, бұ билеген еме тоқтан тұрарды. Икистен лалар ду, билеген кемге? Это повторное биле, сдача экзаменов теме облачыды. А так бы эпитем курдук эти экзаменнер теория о наваждении то тохтан туралар хеп тохтан ураты массаны да браптарын бюджет бут джонтон ураты ол джоннор неделяй среда ахсын 2-3 частан келен туттарактарын сеп теоретическая экзамены. Онтон хабар бите массананы хабар страховкалыр ден барды. Бу манеха эти страховка батаремия билигине дебилбет хим бир күйүрен турарду батаремия бу жаңынан хебестен ари хымнатаду идде биле. Страховканы билиген була административная ответственность тардылары ары хымнан турарды пандемия береметер, потому что государственная инспекция үлгетер хим бир ону чоттулар бу отурарын. Так требования там нужны. Требования там нужны. О том, бу блинги залется, кем нам был бакари, а то не это. Ому хиддергерин коробит, что школа голора брось, то ла масса на на уехтергертиен калелер. Дя там биеха касастар тан кемуленери брапылыта. Масса на гитар брапыл. Биеха брапылыта была на категория М, она под категория А1, хэп. То он алта састар тан кемуленер. А так А, Б, С категория он ағыз астырыптан көңілденір. Балалары. Сен бұтын Мария Маргарита еға бігеге мақтана бұд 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 ғасырда олық. Тұмы ба, оны мен әрі үліға сұйғанда хуға үйтеқім бар. Үйтеқім бар, бұ сүрді ұрата аттақты ғана батында. Мария Маргарита. Мария ду Маргарита ду, деді бұл ұлық бұл құлынды бұ Иде келен бердин атын бер бите. А так Маргарета ден бем эбем бердим. Шундан алох. Биле алох. Наурата аттах темитоли. Кая атын атты битемитоли хенече. Токуй көтүшүпүт. Отон Мария Маргаретага бүгүн астада биге бини кетере себеске холбонунгун бу курдук билгенде жаң тарганы кутталлах кемигер бу брабы туттарыга экзаменлерге баарулар юларга бу ийнелиң бе. Эсе мана айталар нада кырхыбай кысабит Мария Маргарета кантан төрттөй огону ийтигени ме. Нары истешлер фикрашлар бит айтала халла. Мен бәм аммалығыттан түріттәқпін. Жанларым, ем ағам аммалығыр олар. Түгеннен туғанан еді ағаға бар ұлған приветтерді бін. Ағам бәді Омска қораттан түріттәқ. Нұлча. Олы ба, биографияң бардың бізді. Мария Маргарита еңіздің. Сол бұрабатын экзамені білі әрі бітті ағы олығын бардың иді әсті бұд. Мария Маргарита ға еңіздің бүгін әсті бүгін кетір қолба мұқар мақтанда бұд. Үлі ағасты дегелер бағар бұд. Көсеу қадері. Мақтал көсеу қадері. Наға чөй. Еті көрдегі бүгін кетірі бұғасы бәске бұл сұлғы ескәріқті регистрациялыр экзаменнер үліға онны техническе кәтен көрігі әдел халаячын холбеячы Мария Маргарита Геннадьевна Баранкевич бейінгітері бәсі бәсі қастан көпсәді. Мән жүй үлжіт көлбітәп, үті әсірдіңнан Клим Федоровтың түрі өбіт күн ұла бар бұқ кейі бәрі не тәрі шөй болу әрі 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 Үтюхастарда осколын бітерінерер оғылар бұтын Лераны, Дуняны, Стефаны, Мишаны, Нарьянаны, Петяны, Тихақ Чуранчукдар бұтынан өрен көтін тұран ағаддарлий біт, өрехтенен, үлі бұлынан, жоғын-жон болуынан ден сәметтік алғығы бұт. Горны бәжегесті ағыттан, бүлі күхіл сұйрыттан, жүкускай қорыттан, сметанинар жекергеттері бұғудығы ғадыларын теддер. Білеген бігі бүгінгі түрәбік күннәк әрчім ұрыатын істек қайын қадырманық ары дағанын ағылайан тапталғытын ен ананылар күтігер. Анал бар денат тағыры.
Холобра мин аунятум, он на уобсае барта, он на церкви, он на икки жақтар эте, на Европатта икки жақтар аунятта. Ото бу онлайн ден, уобсенен бу көрэхтэхи ти онлайна настала тэти чорапчыголарон көрэхтэстэн ди? Ага, чорапчыголарон көрэхтэстэн. Ону хобар бу эн, тэгур көкемнерге, хобар қаннары аяннан ти енген, хадар бутон біле, Этергедле хиргинлар тахана хем би долгую им бар гурбан. Дәбилен җиһар дорогын шуя бата күтән бары лох тахана. Биле җиһат атаңыз кына алдан күрәк тәсбиттән күрдек подаҗа. Менә хатын бу турукка ин килергә мәһәддә әлбәттә. Атын кратык атына кайта ха ул хенат. Тох бар бартын максимально хай хатавдым чу бата хатавдым күрәк тә хирес писанитер. Әбдә холоры би хәсрдә би сясна ябут мин свой полис бар. Онук тәсбиттә ул хен ул әддәттән чу свой полис бар күс Тюмана, а Ричард из часто где-то туром он уже барата белемнене настройкала на его крутую Вот а был магистратура не битерерген биги белеве диплом он хаясты он на тема да. Ага, был магистратура не будет рабочий тагу старцы институт упирается в джабун, бо от учила онлайн защита волохта. Диплом доватка продюсителях спортсменнар спортивной жарктары. Россия, Голландия, у нас какой директор интегран Кореянки, малах. То на том будет полонга, лох сети хилятся, кем искурге, багарабе беги, у нас то лох он нукту тариан дарян беги, эреллях пить. Он нукатон, добаты густ кихатир балах тахти бебит биле, билегин диаголарому добаттан кореянки.
Добата табакканда. Ота добата жиягалар мы биги билген арастан аню бути. Оно бу добакка бу сүкүрэхтеги сүк илах боларга маннык ураты жарык жаныр айха бу хамтан берилди биде. Мен добата карадахтан аню бу бес ас агам берип биде бияха жеген кемте бара аню ретлер агам агата агам бара бары олиген би семейный то курдук болар олиген карадах мин довакка сыгынахпын дия кап. Ага, ине туох кистелен най холобур би билигин төрөп биттер көрөлөр болок тактар аны бу огобут чакчы даганы бу довакка кийеен ырты хайдара. Аны бу хайыннарар кына холобур көннөрү би нучалы та любительский оню бу. Он тети курдук хайыннаран бу курахта хилерге кыттарга каяндаганы ни курхоктарга жак тактар ду хайдак ту бу кистеленин баалстар яганда. Антон, бу терапевт поддержка та надо, минхана бар. Терапевт погону угуяхнга бу доватка холобра мин жартна бар мин терапевттер малхунди поддержка лаутра. Онна тон бир хамаем чуй тренер дарга чуй спитин. Ани синга кайш кишкин нарга, антон кини уолугар синга кайш кишкин тарога жартна бар. Полихин онна тон хаме главное бу минхана бар испак тардиевикадлы бу терапевт тренер онна государственная поддержка холора курахтыга барарга хим бир укачнаханада олону баратын уйнахан тох бе аттын рахам болар онун тинти үс тох фактор хөп болгана мен хана бар сити келен хөп аха онун тин үктүрү ити материалына билген даттан бары самоизоляция холора бут чурапчыга самоизоляцияны тэхэ тоту халлары тэхэ жон маскала хаджары жон тэхэ тогу оруха букин устон камары эне ме бен тэхэ тоту хаганы. Ага, самоизоляцияны биге тутуган алар бут, барата онлайн болот, жабыктар бут, үйрөк бит, үлө бит, алар бутун ээн барытын он масканы акыжалар, жөн маскалар тутуга бут, тахар бутугар масмагаңга кин тахар болок бут, холобура масынынан онун тухпар санитарный нормалар барытын тутуган. Матрионаттан же бериген үгүс киһеттен бу мандык хобан ноктарына бу кендитигер көстөрүн же өрдүк өйдөн көрөр булачылар. Мана хатан эн үдө үчү бу лох сити эн ситилерин көдөрөр мундук бу халак патты ди. Аха, бу мен ситилердин көдөрөр кубактар тролар. Аха. Кубагара ха кастылтан же хагаланытын кубактар медальдер баалдары. А самый бастыгы кубак бу мен 2-нче халла халбытым. Олата тоосастакпар. Үргөндө вака бастапар бердиктер. Сеп материону то басыр да хагас бирге таккыбыкна нэгине гаддели бит ситихилер курук келе турдуннар бу. Наха чой муннуккар өссө даганы элбек нагара да. Материалдын кубактарына билде турдуннар унуттан бу 30 чыхлага олата бу бутагаен кайве дипломун көмүскүле биткен. Онун то бу дипломун көмүскө хенин эй хабар ситихилатыга харгар унуттан этен гөрө хантүмүктен же үйөрө көтөрдөр келип хени багарабыт. Сахасыра эгин кытта титихини касыокка жери. Жети курдуготтон биги 9 томтордок чуропчуга эмиске бар болубут. Эти курдуготтон. Аа чөлөт тиемит хенге мукудухананны бут. Аа. Оно та халгы барани хебет күндө дөгөттөрөтөн биха манна картыскалар, хегил життерге те биха мекеле тураллар. Олоктоо бир эме билигин биха хетте чагы бехен 2 мүнөт асты. Үгүс жөн ота хасырда турдулар эне манны үтү хасырдам. Аа дороболорун бүлүттөн эрдеттерге гарде сарсыр дай паркага хамабыт жарыктанабыт дем бу хасырдалар кепсиллере битсеп. Онны күндү тапталлах билмеяница бутун Михайлова Василинана школуну бүтөрбүт үрүлөх күнүн агаддели бит төбүлүр өрөк каркир сырлатчы хылы биттен мооматтан эжийин гуруня ыдар. Көрбөнө хачудык бүгүн астада мен билинни булардым эги белегитин өрүү көрөбүнден бияка эстеатчы бит сурян ыппыт он хаскага түхөр бит. Кихеттен билек чакчы бу ола бие курдуга калеми витаминизацияланара бит ул жаблыкарахан тийлере бит эти курдуготтон бу манды кемге чакчы кихер бах үгүстүк витамин хекте нюрба күндөрү эттен эрдеттерге тийистиң эгерде жыныталдар бул корол күндөрү көстүүтө бахала манды уруяллар эрдеттерге эгерде кээ баттаккан эннек өрүнө хаджарын көрүөккө чугейин оту урут арбалла хаджач аны мен манда мактаныкпын багарабын бияка манда эрирүс барып олок кастый деле ак жөн курдук болобут Мария Новгородова бар мактаныкпын багарабын асырдай келен наачойдик баттаккан эле битте бүгүн жеңитер аны бул баттаккын өрөрүгөр мактаныбын жара көрөрү муама чистеэттен эгерде манда кар да хар дебит көр болок
карбагата түһөтөрөрө биткенне кемомалардан биги. Момалардан биги тиестин агадебетин тиедебеттен хар түһөрөттөн лоханарга баппыт. Заман саймыт сотурга менен тиягами тиен келебе болду. Биге биреме барынын биги жомутун көрөчлөр битин истешлер бин кытта өрүү агаспыт арасына электрден арас улустардан бар бирге болуп аймактыйлар курдук. Анан бука баалысты эриен келин маннык үтүү. Аймактыр бүтерин 32006616 32116 эриен келле. Алло, үтүү хасардан. Үтүү хасарда. Алло. Алло, дарабай. Истебет. Хантан эридин. Абы жакускайтта. Ким гени? Волланы кибни чаты племянигим билүүгө орто үч номерде орто школаны Кариус Петя. Кыгыл аттестатны битер битинен агаддалектин баары. Ваннекине таптыри да тигер үрэкка үрдүк үрэкка кирен чекиши лахтик битерин багарап. Биманна мекетте хавыт эсес тачлар битерен келин эриер китигер эге бары беле элбах ки эриерин курду кылгас кылгас надалагын солталагын этер китигер эрек бит. Ага да лекин чап чөтөдүн. Бихе эриен келеллер эриерик тер ха. Ота тикки 11616 ота тикки 00616 ди. Онта билинче бу бихе крам тер ко дөребит. Тилизерден кораш гон тон нараджемнен истеш бит ясана тете бит. Випуск нижнее подчёркивание якты 2020@mail.ru ден. Почтага биге быйыл осконы бүтәрә кластер видео кепсендерин биге күтебит окурдук бу ой сами битек күнүгер 31 чыгылады 33 чыгылады 31 чыгылага бияха онлайн выпускной булар сахати дибитин каналы бар анан же бүгүн эге осконы бүтәрә чылар бу бияха видео материалда гыдын же сахати дибитер күнстата көрдөрөк бүт аны тебилден турар индигенен биге быйылгы осконы бүтәрә чылар көтөрө стили бисек бит бияха тон риен келеллер бирге тахарабыт алло. Ух ты, Люпи. Ух. Баре, алло. Алло, из тебя дорога. У тебя сэрда. Ага. Бо твои итарги на вен. Бо, еще бата, и то остола не влор, кинига леша таллере. Хэна тат, тихай болари. Хэна тат, е. Ха-ха-ха. Хэна тат, е. Алло. Хэна тат, алло, бит, бит, бу маннык остоонюлары нэхэлге билден турар бичик национальны кинега кахтыттан булу окутын сэп, онтан бичик национальны кинега кахта бу күнлерге эми дистанционны атыгын эми олохтоа бута, ол күрдүгэ хэге өскөтүн инстаграм хэтиминигар бар боллахатына бичик диэн сирей боллахатына манна хэге кинегалэрэ хакастыгатын сэп, онтан бичик интернетке ме сайттах, онна ме төлөпөнөрү номеры ыйылла хаджар, ол төлөпөнгэрэ дэхатына хэге канны кинегэне, кантан, канна тиэнте дэмбэлэхтэрэн хэбэнэ хэха сихили бухарыхтар, онна Instagram сыгыры лахтар онна эти эддеттерге турар бу оюнлар касына лахтар иден хурдахтат онна начас хурдахтар. Кендер ханды оюнуна алган улбуттардын балык беккеден билерлер онун өттөн кендерден сири бистек. Күндү доктор оттон маннаттон үтүй хасырды ден ыталлар биги хотом мутуттан кирбип бит ыраатта көт жакта калаажы бу хара хаджа бит ден манна ханаларын үллестеллер. Нахады чуге эддеттер манна хасырды келен үлелир гит мактана бу келдер. Үтүй хасырдан сайсартан ден ыталлар бу жокускай кора сайсар арыттан аяхы сетилах күнүгө барабын ден бу беге истечи бит көрөтчү бит кыдана хурян ыппыт. Бүгүн рыхыт кими дебиттер ал бардын расписание бүтүн билен олорлор бит бүгүн рыхыт Дарья Лаврова лыгам анта билген беге кылгас токто булга барабыт ол кеннеттен каян даганы көрсөк бит канна даган ало кыратыман. Эхиханан эрдэхиттер бирге болулар абыт онна бука бары үөрөкөтө саңа чааска үктеннебит сахабыт сиригер агыс чаас болла. Октабыт сергексебит бүгүн ыымыйын сүрбалтыс күнө отторуну күн күнүнө онуттон бегеттен бу чааспыт түмүктүү чааспыт болор бу чааска эми эхитине сүрдөк албек интерехине колбанулар күтөлөр. Оннук сеп онуттон кас саңа чаас аксын биге эхиханан сонуннары тирердебит онун республика сонуннары эхиханан. We'll be right back.
Россия президент Владимир Путин тухает на лохтомут ухукалинге ипотека программа чачитнен берелибит кредиттер кэмэддеринен сахахэрэ ухукалинге укурук регионерин ототугар индики кюэнгэ тагаста. Бутухунан вице-премьер Кирилл Бучков секретариаты тердер. Бютэхэк көдерінен республикаға уапсэ 7 миллиардтан тақса хоккобэ суммалах 2-тэхэнча сүйбэ бес догубар түйэрсилдебит. Амма луугар сайынгы усуунан маңнайгы партия тас чогут риэрттилері. Бутуғынан Саха Республикатин олоқ жақ коммуналық аэстыбатын пресс-луспата хитиннерер. Имайын сүрбі бәхес күнігер триэрдилевіт отты копсай кәмее 5 тұхынча сүз сүрбі 100 тонна болла. Бұйылғы бұлан 30 тұхынча тоннаға тәңнігер. 12 тұхынча 302 тонна тас чоқ ұтылынна, амма тағы коммуналық аэстыбаға. Тас чоқ ысқылатығыр дере оттығы тағыға 5 техника семененнен үлелер. Бұйылғы навигация сезонын кемегер республика коммуналық аэстыбатын салалары 300-12 тұхынча 400 тонна қытанақ оттығынан қачайлықтара. Россия президентин ухукалинге укурукка болмочила берестибителе вице-премьер Юрий Трутнев соругунан жокуске курукка коронавирус тарох сухуга ананар медицинское оборудованиелар уанна бейни көмескенер сириестибелер саңа бартиелар калды. Бутуғынан Саха Республикатын доробия харастабылы министерствите эхтинерер. Коронавирус инфекциятын тарох сухуга ананар бейни көмескенер терилдер, концентрациялы кислород, мастиналары уанна джелери дезинфекциялар хириестибелер, медицинске телетелге туханалар уотынан барар антисептига тарғатар аппаратар калдилер ден министер Елена Борисова кепсир. Сенадақта Хағас Приморский қарай Доброфлот кампания түттен босқа терділініне, маны тағанан Сақахергер ұхықылені онына артикіні хайынныры пунеті ұйыппыт медицинске көстюмдері онына FF2-ден кластақ респираторлары кәлбіттер әділілер. Сонын салғы бұд бәғағаңы тұрғынан республикаға бейі ағуғын бір кейі коронавирус табыты бігергеніне, бұтығынан Илдар Хан Айсен Николаев эпидемиологический балығыне бапростарығар брифинг кемігер ихтіндерді. Ол күрдік жүкускайға коронавирусынан үлджі бейін алты саңа түбелтеті бәлетінне. Алданғы 12, Мирнеге 4, намғы 10 мәйханалас көйістіу, Ленскеге 2, 10 таттаға 1. Үлджі бұд жон бары балығыға кейділер, 60 бұд жонын бұхары 10 изоляция олорду үлелері ұтылалар. 12 кейі коронавирустан толыру әмтенен балығаттан тағыста, 10 ұрықан тұрыптаға білдер. 313 кейі амбулаторны әмтеніне ағар, бары ұрыны сібекіте суық ағардалар. Бүгін әттен жүкізгі қорыққа коронавирус істігінна жығын боқсуға анал саңа мерелер ұлылықтары бұдығынан суғал штаб етінерер. Ол көрді бүгін әстерді 9 шастын республикатағы суғал штаб оны жүкізгі қорыт халтыта қолбоқтақ мұнықтары болуға. Мәнтәңе суғал штаб әтерінен мәң қаңаслы ұғығар ұрықтарға әбей койқалары білімні әтілер, ұрықтары түміктемет оғылар әбей ұрықтәңінен қатшылаларын сетеғі структурадден вице-премьер Ольга Малапкина бәлетер. Россия лохтахтора жантан көмескүр масканы өссөда 1-2 кетерге көхеллектері ден додутағы Растрепнадзор салаячыта Анна Попова әтті. Кені білетерінен бұл вирус өссөда ұғын кемустата жоңғы күтталы өскетен сөп. Сөп, соның арбытын салғы бұд бұйыл сайынғы сынялыңы дойды. 6-11 бұрхен лохтауға жетігері тарарғы бұланыр. Уапсасты ба санатын үшінші әрбітін Россиядағы кейін әйінтіндегі көдір бітінен. 6-11 бұрхен дейін көдірі 2-тіхінші түйет, 2-тіхінші 5 сылырғы тәтәне әтәққа самай мұғытур сыппар болар. Ол көрдік бұжынтон 16 бұрхені жиағы олар біречінінен қарчы хуғыны бұд, үйбі 5 бұрхені коронавирустан қарастанларын тоғылуа бұд. Ол нұғар дағатшыға хүнені әқпіттені тіндегі күтті бұжынтон 31 бұрхені әппіт, нехеленне 11 бұрхені дойды хигар қораттарға, дәремлерге хүнерем дейбіт. Онтон 5-6 бұрхен кейі Крымға, Қарамоғыр қытылығар, онына Кавказ қайларға ценінер бұланнақ. Дойдылық тоқтырын түйетір бұрхені тазды дүгі хүнені тақсырын бұландыр. Флоту техническая эксплуатация лаған жатайдағы база ТСПЖ сүйістіу судынанын саңардан оңырасыл жар жатайдағы база мағытаңыз тұрсығын старшай мастыра Алексей Кучумов ехтінер бетінен ұстар алылы өрмөнінен үлеті намыну түміктүр түхімеғар үктәмет. Үрықын үйіктағы олған техниканы тегерге анан корпуға 6 метрінен ұғатылы бұда білдер. Паромың ғолан селегесеттіғіне аммаға үлдектірі. Білігін үлелі тұрар ұспыжағы ғоныс онынығар үлелектіға білдер. Оның аммалар онына ұс майылар үрықын үйіктағы масыналарынан әлбәқ тағағы тегер күқтан үқтіра. Әйгіт онынлары хеттігет болғам тоға тегін мақтана бұд. Сағасерігер қаллан тұруға. Сахасирик
Эгер халан тургун хитинер бит ол курдук бу хасырда бержигестеке агыс намга 17 Покровскайга 9 градус ылас. Илинин улустаргар аммага агыс барогонго 14, майага 11, чурапчыга 15, кирес халжайга 12, ытык көлге 13, ус майага 9 градус ылас. Согур улустарга алданга 7, Нюрунгрига 6 градус ылас. Билүбеле улустаргар билүге 17, үйе билүге 16, Нюрбага 13, Сунтарга 14 градус ылас. Өлүнө алынтардыгынан эжигенге 13, Сангарга 11 градус ылас. Арга улустарга Мирнеге 15, Ленскеге 14, Лёхмега 11 градус ылас. Калман дигер улустаргар Зырянкага орта халымага 7, Черскеге 4, Уснерага хонуга 7, Белый Грага Чукурдака 6 градус ылас. Жаңы улустаргар Киребит Батагайга 9, Батагай Лытыгар 7, Депутатскайга 5 градус ылас. Хотугуларга улустарга Лёнге 11, Саскалакка 2, Тексиге 0 градус. Тапталлах Чукускай Корпутагар Хасырда Алтачаска 10 агыз градус ылас. Салгын баттахана хэтте 143 миллиметрге тең. Тылбыт соғыруларға аттан секундага 1 метр түргеннех. Бүгін күні сөңүйте суық, онна Чукускай Корпутагар бүгін муңутан сүрбағыз 30 градуска тие-тиер. Жетігілдік сүрді өтшуге лұқ сайынғылы куяс күн бүгін бейтіне күйтер, өттен түхеде бұқырдық болар. Жиғылыры бұтыным нұмығын ген бігі істәтшілі бітен, көрәтшілі бітенің ғарабыт, отын хекілі ақтері жақпытты дейілдер, дей хорықтыр еті басапыты көрінен. Отын күнді істәтшілі бі көрәтшілі біт, отын хекі жиғылырын чүнкуян қалбақы туғырыптың бігі бүкін әқсіне хеханан өлі біт, әрәрі төпі үйлі бітті дағаны бігі олық қуарды керейі жібаппыт, бігі олық тұта, бігіні білі тәрілте бі жүхуріне мәсіне тұлық білі. Қайлықтары тие жекуді ола, маска бұтын ең барысын кеп бітіне ола, олорды бұт тағаны тұтта деп бітіне олан тарғатылан кеп бір, онына хастын астырдан ғырлай кемді жететтен бұл пакка олар бұт. Аха, оны ардығар маңы кейті айтшылар кейі меші тоғы хеге маска кәп бәкетей дейтшілер де, оны бігеге арай топыдан көріңгер маңына маскалақ олар бұтар хаңар олар дұқ бұтына икі чағы бұға хеге бігеге хонуннар бұтын жөйдік тесте хуға тегет, онынтын барда хеге тұскутығар күнді істәйтшілер бет, күнді көрәйтшілер бет, күнді аймақтар бұт әйеханан бігеге өле бітін ұйта бұт. Оны бігеттен күттал суға батын хем бет мерелерін бартын туға бұт, олеген таналистар бетін бартын ұттар бұт Растық жаудал. Түтүүге. Күттәлі қатары. Аха. Антон жа үрістерге бөлің бал хайынна қайдаған бігеға. Сихили бестияқ бөтен бағара бұт. Ол күрдің бігеге. Уу ресурсаларын федеральна генсветін өлің хүнін ағы уға халтетін хитінер етін. Коллега бұт Эдуард үрдің скайп нөңе бұға себәске білгенлері. Эдуард үті астадынан. Эдуард үті астадынан. Аттан билинге тургунан эристерге балгыны тугунан бу Россиядагы МЧС Иксала бүгүн майгыга министерстве сахасына управлениетин переслуспата эгитинделитин аган эгитинелем тоджиде кымандын ту хостук кин хостук бахарам билдим. Гидрологическая ситуация на реках Якутии сообщает Главное управление МЧС России по республике Саха-Якутия. Активная фаза ледохода на реке Лена проходит по территории Булунского и Жиганского районов. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 100 километрах ниже населенного пункта Сите, а верхняя кромка ледохода у Джаджан. Уровень воды составляет 1776 сантиметров. Критической отметки нет. Наблюдается густой ледоход. Протяженность ледохода составляет 245 километров. За сутки он продвинулся на 100 километров. На реке Колыма ледоход проходит по территории Нижнеколымского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 50 километрах ниже населенного пункта Черский. Уровень воды составляет 258 сантиметров, при критическом 600 сантиметров. Верхняя кромка в 20 километрах выше населенного пункта Черский. Наблюдается редкий ледоход. Протяженность ледохода составляет 70 километров. За сутки он продвинулся на 50 километров. На реке Оленек активная фаза ледохода проходит по территории Булунского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 70 километрах ниже гидропоста Тюмяти. Уровень воды составляет 1408 сантиметров. Критической отметки нет, наблюдается средний ледоход. Верхняя кромка наблюдается в 200 километрах выше гидропоста Тюмяти. Протяженность ледохода составляет 270 километров. За сутки он продвинулся на 70 километров.
На реке Яна активная фаза ледохода проходит по территории Усть-Янского района. Нижняя кромка наблюдается в 70 километрах ниже Усть-Янска. Уровень воды ниже реки, а верхняя кромка в 20 километрах ниже гидропоста «Юбилейная». Уровень воды составляет 1208 сантиметров. При критической отметке 1350 сантиметров наблюдается редкий ледоход. Протяженность ледохода составляет 73 километра. За сутки он продвинулся на 30 километров. На реке Индигирка ледоход проходит по территории Абыйского района. Нижняя кромка ледохода наблюдается в 90 километрах ниже населенного пункта Белая гора. Уровень воды составляет 842 сантиметра. При критической отметке 1202 сантиметра наблюдается густой ледоход. Верхняя кромка в 40 километрах выше населенного пункта Белая гора. Протяженность ледохода составляет 130 километров. За сутки он продвинулся на 40 километров. Для мониторинга паводка обстановки на реках республики за 25 мая на территории Среднеколымского и Верхнеколымского районов отработали две оперативные группы ведомства в составе 20 человек и 2 единиц техники. Также применялось воздушное судно МЧС России. Произведена авиаразведка вдоль реки Колыма. Сегодня оперативные группы ведомства продолжат работу. Угрозы подтопления населенных пунктов и объектов экономики нет, прокомментировал Павел Гарин, начальник Главного управления МЧС России по республике Саха-Якутия. Это была информация от пресс-службы МЧС, Главного управления МЧС России по республике Саха-Якутия на сегодня 26 мая. Утро. Эдуард, ихтимнерин ихне еха махтанавыт, он оттона сарсынгэ пирге игене ме күйтэвит. Касиоха дире. Это курдук коллега вот Эдуардах бу МЧС ихтинеритинен республика рустаригар балганя хаддан билин биге сиели билистип. Он ноготон үтү хасардан жериталлар чукурдахты нагарде сайымыт келле индигир бит муха бара турар ден тирерделлер. Салгы баран хиякка эгарде манна эгарделер төрөбү күннәгә эгарделер келеллер Семен Романюк Валерияны бастыгы калаха битер битнен эгарделибин жолло оса багарабыны бетер имам айсевне жакшы дагыны алын класс осколу берен әтчеләрдән аспитен ким хайда битер битнен баттади аспитен деле хорохтордан түмүктәтләр ким бастыгы калаха ким иккис калаха болдун онтан осколу битер бит оголор бигестинник эгарделибит эгарделибит баргатын онтан эпипи курду бүген үтә бигедә дебутугар Банит күне билетнер, мәне хаттан җабу җан таргын итен кемигәр үгез бу җогыз бизнесен җәрәктән ачылар тон охсунулар дигән тон бәхтә әтәлләр, бия хәвриялар дан мәне ха хударасы бетүттән билтерләр, субсидия күрүләр тон бу кемигә ким нәр тек секторын хәби бу туһнан бия ха Сахар Республикатен предпринимательствага атылар генге оны туризмга министр хәби ачта Максим Михайлович Прокопьев бине күтәрә БСВ Казахстан сеге билетнер яга үтү хәсәдән Максим Михайлович, дорога, бы бегеха нам, ну, ай, мах, курдук полун, бегеха, я гнал, ох. Касса, сэрда, ай, корор, бит, тен, олгун, ден, уэрэ, бит, он... Урбан министерство улялир убай бу курдук. Карамет. Да, лох тута. Экин яха тура кстал болады. Бу Максим Михайлович ка бихи гэрия бит. Оттанча Максим Михайлович бихи бастатан тура нэгэн тутан бигун урбан күнюна нэгэн тисэн дик агардали бит. Гуэй гэн лох жа көрэн истэн улихи жар эгэн болады. Мана хоттанча Бу маннык жан тарган итин кемигер билеген бу көрүлдөр субсидия тунан итластака. Бу субсидия ким нактык секторун хаби? Төсөдүн булуктун тобасынын турун мен эрдим тилдердин бару, би хакыбы сирин урбанитерге билеген тургундан хакыбы сирин дүнөн түрдүн тыгынча 300 кереңе юридический сери онна бийдилен урбанит бар, олор истерегер. Унагыз, агыбанагыз тыгынча кеи үлөнүр, үлөнмөстөрдүн таарылы Он кинул бы день, как бы время тигр, имеет уроду батар дерь пить надо, кинул удалил день кеме бирелдер, у кудук бирделен дан кеме, он на том был брастер бутгер дуком бирелдер, а остар джунга, эдбаголар джунорга имеет командан бирелдер. Том был художество тут коммунитер булах путна биги федеральный художество дойдут жүнөн бар кеме төн ураты республика бүтигереме арас көмөлөрү көрбөйт ол курдук налоговой даны бебит региональный бебит мистер бар көмөлөр көрбөйт онун таханан беги министерство ийинен өмүйүн унагыс күнүттен хетте кыйсканан
тута хатчынан төлөбүр көлдөр булбута онун оттунду кому хумуйтун бир уюмуйун алыс күнүктөн 5-6 күнүгө дылы агалатыбыт онун болууга онун оттун чеңетен этер булак бутуна бастан туран бул урбаниттар эрде кредит эбитер есть лизинговый есть бул булактарына ол бир гандарын корок чагын төлөгөнүгөр көрүлдү 2 кайыс кытып булар патентный система олурур налогтарын төлөр урбаниттар бийдилен урбаниттар кенилер эми бул патентдерин абыдыр тутахатчы көрүлдү 100 кайыс кытып булар арендага коммерческий недвижимость договорда булактарына бул договордорун корок чагын абыдыр орус котторун абыдыр болот 400 кайыс кытып бул биеха Ачыгыуна орто бизнес интернет ситимигер көйтүгер төдө аны кирей үлөлөрөккөлөр кимдер бу кыска үлөлөр интернет сайт эбитер магазин ал астыктарына бу орус коддорун абыйтыгар онун 5 кыска бу бээлерин үлөлөрүн тууккан эми дистанционный немага анын бизнес процесстерин көйрүүлөргө болот онун 6 кыска бу урбаниттер истерген эми кыргалар жөндөр баалар күнбелит урбаниттер баалар соготок ого итер жөндөр баалар онун элбек оголок жөндөр эми баалар олорго анан эми бул кинилерге коммунальный расходтарын арендный платежтарын абыйтыгар болор онун 7 кыска бут чулан бул туризм эге тигерүүлүйтер урбаниттерге грант быгытынан эми катчы биги бюджет бутан көрүлдү бул 7 кыскаан документ хумуютун болжого тепидин продуктын мына аз күнүктөн 5-6 күнүгө дылы көрүлдүлөр сигил информация бизнес порталга көрүлдүңсөр ошо түгүл барыларын эгитини ону бийгини бойгаже жана жеусизгени бардын арабилиги Максим Михайлов жотон италлар ген телевизорго радиого үлөлүгин бииги тогор анда ар бир парикмахердер италлар эди парикмахер наада кенилер үлөк ахан таккаллары хайдагы хайдак баттакбыт олок баттакбыт үйүнөн бүттө дейилер ону тогор анда наары италлар парикмахердер тобу парикмахердер китте бииги кенилер эми туру турбакалар ассоциация этеринен туралар аспит неделя ону бүгүн эми бул бииги анал кепсетиге олугурабыт ол курдук кинилер 2 түймөккө бул мера чепчетиде агалагана 2 түймөккө улага таксыяктакта оларда эм бир тим өйдүлүк бар эм бир контактный вид бир парикмахер күнгө күрдөгөр бак кийини кытты бирсер кашсер туйлелги булар айбыт да ол ийин ити контактный видин ийин кини 2 түймөк агылдыдыгы мере чепчетиде келдеганы бидде агылдыга тун дататын мен этер кыгым ок анын роспотреби кытта эм бир эпидемиологический ситуациятан тутулукта онуттун бийиги бу агас кепчетиге кинилер төптөктүк агылларга немаларын табыстактык парикмахерскелдерин жагынан агылларга бии агас кепсетиге бул ассоциацияны кытта үлөлөжү Максим Михайлович бу түй хасырда туханна гыйтылар бытыгар хоруу бербиккерейха биги мактанып тону өссө бирде эгенинен тирейдетен бука бары урбаниттары бүгүнгү урбанит күнүнөн итиди үстүндүк эгабделибин үлагар ситихилер багарабы эди курду бияха сахар республикатын предпринимательствага атыгер кеңне уанна туризмга министр хобиачта Максим Михайлович Прокопьев бенбитер бу хассерда бу хасбияска такаһартта оттан биге көрөчөбө төтлөргө оттан жа жогус бизнес жергерачылар ага яга хок булук тахтар онун эхека бүгүнгү иделях күнгүтүнөн итиистин агарды арай мишен урбанит эбитин боллар туугай кетигер үлөлүң эбите болло Отобо коронавирус хобур бөкөддөдү же кайда түгөнгө кимнеак үлүгү тураллары жетиң да ол эгене рахат алык канады бүтте кадар токудаты бираз эгетине таганда ажакак болот ошо урбанит деген батто аханан үөрүнөн качыр урбанит продуктетүте дие отондо эрдебеле хүрдак кытаанак буллага же ол мана кадар эрдебилле хогус кытаанак хогус көрүңү таалар мехенак бар
михадер бастар. Эридах пнен. Килептер бин тахаджа. Килептер бин тахаджа. Анан. Курупа яха барда куунан янжанде. Менер ием же яха. Ари жапчики гана береңді табары сенге менер ием ете бодем. Сеп манна селжиттер баллар. Михаил ити кехайы консерт көддірерін хашу еге биттер. Михаил кехайы консерт көддірерін хашу егем. Бүгін Аширавы көрі бітті. Ашираф таққарда бүгін. Бүгін Аширав таққа. Энникетен Ирина Лизарованы көрі өкпен бағарар өкпен ажас кумирым нашу еколастақ деман ұйталды. Мен дағаны Лизарованы көтірі көштен кәпсет екпін. Бағарабын әрі әдіптен еті. Мен кәнсеттерім бұтақ болды өттім. Эстрада үріғаттарын кәнсеттер. Оны кендер бігі қаттын өңірі бұтын ұлына ашылар бігі студиевді әкелін әжеттілдар. Мен өттім бігі бұ бір әйек бұтын ұлы әчті доғыр бұт Олег Егорович салайар бұлады. Колесов, оның кенеттен бұ артистер кетер кепсет итин сүддахты бу күнай ылтар онотен боло белемни эфирен дем хин бу хасадан эфир дахин боламан ари хадар ари хол когостык жабына эже шүйөрө кете келебен аны биле үйөрө кете кетер кетер исди хаттан кепсетен кеби хен аны ылан туяна таран келер бу ватсапка келер агар делер катчыта уактар агар делерге катчы сөйлөк тах бит тобу харар деп болот дилер биле хуриолор оннор куттан аллар эм болу багарман катчы устанылыктар аден бу хури бүккүн агабын курбактага кир жагастар интернаттар кролор ыты кир жагаса жи битен павлов Мария Петровнага 95 саан толбута радионун тутасыл жанистер чугас догороңосту бутаратта сайынын сайылыгар тахсары жи битигер майыскы кытаанак чеген доробияны энникиге эрели жолу соргуну багарабы жокускайтан аймактары Дмитриевтер она Павловтар ыталылар. Бүтүк удду катчы усту баккабы бихе ватсапка бит аягдан агабыт онда бихеха эриен келеллер. Алло, үтү хасадана. Алло, үтү хасадана. Үтү хасада. Алло, хангарабында? Хангарабын, эстер келек. Мен үйбін үлестері. Жәрі. Пицца фабрикаттан әрегін айгына. Аха. Мен пицца фабрикаға ұндыққа қаппат олығын болағына приложениянан кейлен мен бұтағырдамнан әрегіндерінен әйтіне істесті сонуыны сәбгі-сәбгі өре қағаджағым. Олығын үйбін үлестен әрегін. Көхөбү огуруучу түбөтөн аада баал стадиман ыталлар отон биги эге ханалар гытнеми истебит ондотон огуруучу теми бу күндөргө каян дааны таарых бити курду эге ми бие эгени кетер теңге үлеле хабит те биз теңге эге бие хакамеле хагыт биге хие хакамеле хабит анан бебе хакамеле сүхэмбит отон үле битин салгы табыт бу манна Хаскакада бу ого хаскатын көрдү бит хеп онда бу күндү бир аптын бай бүтүн Богдан Дичковский чурапчы орто школатын бу пусниген начальник лаһы бүтерен Улхан класска тахсып кенен ди текстиндик ага дели биттен ага дени кетер Венедикт Анастасия Даниил Гани Дичковский дар чурапчыттан бу оголор гарага дилерин тедерлен ха чугетти э нати осколатын алын сүйөк класы түмүктө бит жакшы даганаттан бу манны кемгеттен хада долгу тулахы деп болот жалын сүйөк класы бүтерер болатчы деп нөтөн бийде болла деп мен хатта элбахта битер битер элбахта дүс кылып деп күле хатта толгу тулахы деп хатта нар бир гэ хаджар учталган кытта хаджа баккын хатта атын хогос айга хат жер болла учталарын предметтерден улар яллар аны класстан класска көһө хаджаңы гыны мхм бары ипи иделах жону эге агабдали битте биттер бу харганнах кемге тулуру жулуру өсө саңа сонун толкуйдары күстэх сананы багара халы биттен этеллер орта халамаларга гаддалерин тирердэллер орта халамаларга хеха мие биге истин агадде битин тирерде бит ура ачираф деп биттер бу араха ке хаңе филистин деп те манакта аха ачираф келер деннер отон күндү биге истечилер бит сана табыт билигин сотору ке менен паркага же куорат жоно кайда колоролорун улуз жоно көрөктөрүн жонун көрөктөрүн багараллары болуп оно сотору ке менен редактор Альбина Тарабукина таксыга оннотон ол кенне ырыгы Дарья Лаврова бухасыр да ылбагай ырытын белактияга онда бие харьян келерлер алло үтү хасадан үтү хасадан үтү хасада эстебит ата бу орто калым орто калымдарын бүркүттөрүн кушуттарын баарын этишат да онотон бу чуларын кушуттары кадилем эте бу Налимская кушуттарын баарыгар багарем эте
байнайдар атушкайдун. Особенно сайбала ахтары, мэхайлэлэры, талы көлін, айбану, айчэйе, алы көлэры. Вот, бітті. Бахэйба. Эту курдук орто халаман эхлектерин бардын. Агадилаата бехигистэчи бит. Ага, манна, хуруяллар. Гея мисе дарабаларын кусиэтэгит тоголарын бараккаттар дебиттер. Мисе кустабатын бэхылах күнай үле бола хаджанган дебиттер. Күнай үле бола хаджанган тонны кустуин барбаты бит арэрэтэн бихи бэйл. Бу нюколын күнэн көсті лоу чөйдді гулох. Кус минин дэ истибит, эдин дэ хиэтибит онын бихиги халаячивит. Николай Бестин. Бейіні көңінен күнді ләуден әнжіло. Хама жолдағы жондар болаңын жәбітті. Онны көңін. Алғыстанан әнжі жәбітті. Онны көрдік. Хайының үйкі олының көсір бітер өтті көсі ебіппіт. Сәп өтім анна үлдіттер әмей кәле тұралылар дұрабаларың бұйыл сайын мұраға барары білетіл бұппыттағаны куттанан барыхпытын багар баппыт, ону барыхынынан төннөрөллөрү болууду диэн айталлар. Дэхтерге гадде гейни уону Михаила көрөн кихи үөрөр эхэ дебитер. Наха чөйдөтү үөрөр буллахатына. Киндер туу кепсилер барта истиң ирэх мактал болуктун диэн бехигис тэчибит сурияр. Баыба. Бейни кетари билге боларгар бехиги мактаны бута ияха төттөрүтүн. Бары ипы иделэх, препиматлэри иделэх кем кутэнэ гадде либит дебиттер. Бу кахарганнах кемгэ тулуру, жууру өсө да саңа сону толкүйдэрэ күстэх сананы багара бит. Ото бу чахыны кордо Пынары дағын өсі береме бар әбіт бір кейттен әғаддені лауытта. Үрбі алытта болы, үрбі тоғысқа бар. Әлен кәлілер де? Алло, үйті хастарданна? Алло. Алло, үйті хастарданна? Үйті хастарданна? Үйті хастарданна? Абыры әңелерім арадием бірақтарды. Бұл хастарда үйті қазалағын кемсерін толбағынып, сен біз бердейді. Әле жұп үйтіңдіғылақта. Ой, маға да сүйгей үйтіңдік. Мен онны бір көрдігі лақтым. Көзі әтті оған хылы Өхіліген көмілік кімсі талбан кәмсерін баға алысты қаздарны күнәңі қасылығы дегізді болар. Мұн наға-наға өттіңе. Өтетіні бейхе берілер білімден тахарар әдел бұтыттың әте кәнсер бейхе бұнды бұтығар бар болағын өттің қаяндағыны. Бұ мәнді кәмге өттің білден тұрар үйелі көті қатылағындары көрдөрі өғе. Сәп өсі күнді істәтшілер бет бір істәтшілер бұтту. Алло, үйті хастадына. Үйті хастадына. Үйті хастадына. Истебит? Ягарды гитарывын. Истебит, Тоңынеттен әриевін. Биргер өлір көлігам Тостюков Александр. Александровна күйгі 11-і бітер біде. Оны ягарды лейвін, өйтін жүрі дәдім болан. Өректі кейләріге бағарабын, онында мақыры дина Ларисаны, мен өсколаны бітер бітін. Мен әтеді үстіндіге қалдалейбін. Сарылары сеттігіне бағарабын, онында әйеқа мен бүйін сеттігіне әкбіне бағарабын. Бахи бам. Стәч бітігер әлең кәбіккер біхеге мақтана бұд, онтан білігін хоторы көменен біхеге реклама тоқты бұлға барық бұд, онаттан саната бұд біхеге тон хоторы көменен жүкізге қорыққа жон режимі түхі тұтухарей. Біхеге тон тахаджы таққар бітігер білген мағығыңыр таққа бітігер, оны токаратық ол халғын хиек бітін бары болақ бұдна. Сен бір маскалақ қыджар бұд біхеге Әнеті ұлыс құтталлағы білібәт ғыры, оның бәбі бітін қырықты қай. Оны жияға ұлық әмтенімен генетелер сәп, кейі білі температуралан баран, өші коронавирус тен баранлар балығы қоған көбі яқтарден жоң құттаналылар еген әбіт сәп, оны әхегі жияға тігер бәғіт әмтеке болуылар ұман, қаяндағаны білілерін генетелер. Құтталлағы ғыры, жақ Кімді-қанда-қанда бүкіндерге әжіпті білді бәт, салғымыт тағыны күйәс болы, өнтен білігін біхеге олыс қылғыз рекламаға тоқты бұлға бар әқпіт, ол кәнттен әйініктәрі көрсі өқпіт, біхегеннен бірге болуын ден біхеге істәтші бітін көрсі бітін әңгір әпті. Үйті ғасырдыны мүчәр әргістақ саңа күні бұқа бары тәңгі көсі үғың. Намну ағыз аңар час болым.
Он там беги беребтен салгыбыт, бехманнаттан сүрдәгәл бәхки сүрәртен беги үрәбит. Хегник тәһәстәдәй бирге булаттан толыр җоллах. Бу түгәннән туһанан кабәйлуһун. Кокуй нәһәйләгәр олар Убайбын Аркадий Семёновы һәм Саңас белән Сасия Михайловнаны бу урбан күннән итегистенлек агадәлибин үләү төсе таһарлар булдын. Җон мақтылын өрү ылын дигән алгыс бирен кердә биттән сидәттән чугаҗының сифтсәфтәр үтәләр. Ага, редактор бит Альбина Тарабукина белән мин диетә ул курдык дип билгән сыннялан паркатыгар Жукускай курацыннялан паркатыгар Альбина Тарабукина ти бит аның тан билгән дә Джон Теонны тагыр хомустаребти билгән хәсердәге аңар час булды ди. Ага, багар әтчелә җырҗан баллары булды дә тон аның баратын билгән биге бүһә холбануттан билек бит. Аның көттән билгән дә бин Альбина. Ә холбану кадәр булдым бу. Ага, дия торабын ул кемгә ни җитә. Ага, аның кынакка драбаларын генетәлләр әдәһәттәре көрер бит. Ага, шугай малаҗастар олох мақтал генетәлләр. Ә хә мақтал һеге биге ни көрер. Тәҗрибә көрәч бит дигән мақтал. Ага, жараттан билеген биге редактор бит, коллега бит Альбина Тарабукина хаюя паркага бу балаханыны бисте тиде. Мен хаттанже билеген биге балаханыны билек бит. Альбина түһәстәдәннән. Түһәстәдә. Түһәстәдәннән студия, Гея, Миша, Геха. Чебдик салгында, Жукускай корот, сыннялан итене культура паркатыттан. Куя сайынылы әрде үтекен чебдик салгыны табын. Дараба ларын? Дараба. Бу часка Жукускай корот, сыннялан итене культура паркатыгар, кихи верере, джон бирдилен, эбетер икililен сынджар. Ол эбетер бөлөктөрнен манна камсы, бөлөктөрнен манна сыджы суак. Эрде этилли бүтін курдус, балахэнне ухитнан, Жукускай корот. Бу сыннялан культура паркатыгар бирди эре эбетер самедерде иккили болан хыджи көңүлденер. Жекергенинен эбетер кыра оғылыр кытта. Оттон бу часка Жукускай корот паркатыгар билгин хеге көрөргү курдук. Жон бу курдук хассерде эрдеттен бээлерин спортивный формаларын кетен, маскаларын кетен, хассерде эрде беш чекда чибихей салгынынан каама келеллер. Жон бирдилен хүйджаларын билен турет бихиги кайгы көрөбүт. Билген бу эфирге холбонуаган нене мин бес чагда оройугар кире хырттым. Онуахан жон этергедлы бир сирге мустубакка бирдилен дистанцияны тутухан, балтара 2 метре дистанцияны тутухан, бу курдук хасырда чебдик салгыннан тыналлар. Оттон бес чагда тухтухалагай. Бес чагда өскөтүн бир га сиригер. Сүрбе фитоцинтен активный биологический вещество тахсар бит боллагынан бу билен турар биге ам бастыгытнан тыңа бытыгар үчүгэй. Билен турар ковид ырытын бу бестекди салгына эмтебет ол кынан баран биге иммунитет бут бөгө болутугар бу улакан сабыдылах. Өсө төнчү 900 сүрбе 9 сылакка. Отчутагы себеске учуанай Борис Токин бу фитоцинтен чөпчү бес чагдага эре бар тухалах активный биологическое вещество барын доказтан турар. Онан билинге кемге колобур бихиге тыңа бытын, жугайдык тыннарак бытын багарар боллак бытына, онна даробия быт этенге боларын эмие бихиге бәйбит карыстыр боллак бытына, бу курдук бирдилен бу бихиге бес чагда бытыгар келен манны күчүгей салгыннан тыынак бытын. Бу парк ахыллы нинине эге билерге курдук. Бу биге көрөбүт бир бу кага келбитке маска тагуак барар уттан биге саната быт паркага кири каяндагыны маскалак булуктак. Бу тугунан паркага кири арка тыгар сурулан турар оттан прессага эрде кепсенмит волонтёрдар тогаре бүгүн мин ага саңарга паркага кири бер. Ким дагыны бу аркага жон кириден бербек келебет. Жигинен барытын контроллан бары өттүнөн брабланы тутуган биге бу курдук. Маскалак экенне сөптөктү көрүнөн жаһанан сыйжар бытнады эте. Парк алдынын Жукускай курат жалтата, парканы бүтүнүтүн дезинфекциялабыта, онун колобура жон сыннанарыгар, ол эбетер чептик салгынынан камарыгар, жар байрыгар дегенен куттала суак. Бу билген колобура биге жекерген жерин көрөбүт, тоор экенилер маскалары хуак, онун оолактар манны кыжар билен турар көңүлләнмет, кихи кас бирди кихин бэтин дурубиятын чыңка уратытык туттар кеме бу билген. Паркага үстү кириге бу улакан өңнөк улакан бу экран турар икенне кайдак туттан каптан жыктак бутугунан санатар онна бу ырыны бапсарга кихи кайдак көрүнөн жаһанан жыктагын тугунан эмне үчүгей рекламный ролиги ябыттар.
Бүгіндерге өсі бейді санатабыд, беге бұ анал жарбайыға әбеттер салғынынан түйініға әреден болуқтақ бұд, паркаға оның қаяндағыны маска бұтын кетер бітін ұмнығықтақ бұд. Көрергі күрдік, жон манна маскатын кәппәккі әдде ұрчатуғар балғынне өсі ұстығырон түр. Бүгін суал ұстап, 9 час кәме мұннақтыға қанып жағалар ұлыларларын әйеға әне пресі білден тұрар бастықынан тердеға. Оттон санатабыт өскөтен хеге жукускай корат культура паркы теркелер боллакытна каяндагыны маскагытын кетергетин умнуман. Итине кандык тагына аттракцион бу күннерге үлелебе, кандык тагына аты куту манна суох бидилен жон кофе онтон тагына атын аз продукттарын атылыра олох көңүлленмет, барыта бабулах, онон аңарда чепдик эре салгынынан тыйна, ене биги тыңабыт, үчүгэй салгыны иңеринен биге мунитет бут бего болутугар анан бу парка анын аста өсө бирде тебит биге дробай булок бутун багарар боллак на дистанцияны тутуган масканы бир чанкени кетен каяндаганы нерелери тутустак бутна сатанар Альбина хитинерин хине яха мактанабы жакчыдан тобу биге бардын улуу солок доктору парканы характарынан көрөн үөрбүп болок докторун хоро хороктору демектерин хөп бил истибекке халбы ден жону парка халбы тебитти коракка олор бутун хыртындар келе кабар бетин жиханыктарын токтаган мана аттракцион даган аста хуак токта көрүнөр манна хуак онука Самай сөп кетегет биге бирине пики курдук парка аңарда жар баярга итене бигилен спортнан жарыктанар керек анан халына онун Карыстанын оне мерилери каяндаганы тутугун. Эбел бине хитнериги мактанабыт, яхасити хилах күнү багарабыт. Көрсө кадери. Оннук Дети курдуготтон Альбина Тарабукина бебу паркаттан бие катагыста те курдугото көрдүбүтчө. Орокчон маската хуага би, маската хуага жаларыттан. Маската хуага жаларыттан биеге билден турак кадара хомоябы тоолета кабиге көрөчүлөр бит, истечилер бит. Кине дробай буалар гал биегеттон бу күнөксин кахалдан үлөлүй бит. Ондан эге дробай буланга өрүү бихниктери бирге болуп кеткен биегеттон эренер болак бит. Аа, аны бир аз тарахана буна. Кинилер буланы бу жон жалагайдарыттан, бэлерин карастан мататтараттан өстө даганы үлелері әлбәтір әлбәні әр болады. Оның бәй-бәйіні қарыстығы қайын ген өсі бейдің ғырып, оны өтті бірген ұстырап әме көрілеп дені министі бітім. Ол күрдіг өттін әйгі өскөтін масқата хуық мәні тақты әжі қама жарбай әжір болуқатын әйгі қаяндағаны кәлін чүгі ғылылар. Туық надалақ манна қама әжіғаны еген бартын өтті италағалар өлхен өттін әйгі бүгін тақ мәні масқата хуық жарбай әжір таққытын кәлін чүгі ған кәпсет тақтарына олық тен соху яяғыт. Оны көттін өттін өгіз жөндер бұ әйгі бұ компания бұ информацион ұлыс бәдімден тағы бұ сүрі сүрәтгәр бүкәл бүппенен таҗар тәхә маскыны кәтә юк тәхкән дигән һана алахтары бит җоннор әти менә хәбәр олы сыйга тоя тәхкәтән җон канна канна ким кантан тугырына агылан һәр кимде билбет кандыр хөтөлдән ахытырдан ахы аны һә истибәкә дә халы кәтән һәп менә хәттән бу вирус ата вирус кине халгынан мен килгән һәп менә хәбәр дитәтән мондыгынан аяккынан монаттан каракканан кәтәр килгән дигән әтәлләр ди аһа оны манны гәбитә миша Кихи ядыбытын симптома хога ме хыджан хабеб. Лата кене носитель курдук бяти гарит жахаджар. Она таргата атчы бол. Она таргата атчы бол. Она бу кене када температура ла батин хөтөллү бет. Ытырды батын ядыб аппы хала ошо бабы хала агын жанылар. Бұтта бұл кәсеттелері гатта барыстарын доғаттарын. Херақтайық болын ген бейін бар. Оны херақтайық болын. Үры білі бәкке ме кейден сөп. Бейі қаттон істәйтші бет. Білген олық аяқ білемелі ақ бет. Мәне қаттон әмер ең кәлер кетін бейге күйті бет. Отытекке 00616, отытекке 11616. Бейі қаттон әбәе олық түріктер мүн көрер бінен. Мәне тоны дейге ватсап нөмерген де үлчеттерге кәлер болықтақ. Үнкүлер бүтәр қалып бітті бітті. Оның бітті. Аңызғы кәлергі үнкүй тұруырын кәлі қабар бітті. Сеген болын хөбе бітті. Бейхар ең кәлін 32-00-616-32-11-616 бүгін үміт сүрді үші күн ғымайын хүлбалтыс күнін бары тәңгі бірге бөрі көті көрсі оған ген әйгіне стәйтшілі бітін, көрі әтшілі бітін барғытын ұңыра бұт. Оны өттіне хайқа саната бұт онлайн выпустын ой. Бұй өтіп бірес күнігер ұтылыға манайқа хайге выпуск екіті hulbe@sabakamail.ru деген почтаға 15 класс бітіретші оғылар бұ бәлін кластырын тұхынан кәпсеннәк видеоролигі дықтырына. Ихитері, маны тәлілер. Қады маскалақ паркаға хаджық бұты, бәс чәкдан өнтін халғынынан түйіне барар болық бұты. Оты мәндік, тие мәрін күрдік олық, кем да хуа хереге мәндік күрдігар еңгіт, түйіне ма тұхапты мән барам үшейдей болақ бұты. Бие қар ең кәләділер. Алло. Алло, үйті хастарданнан. Алло, дараба. Дараба. Әбі, нақ өткен. Әлі, нақ өткен.
Полина мақтанабыт. Полина мақтанабыт. Геннадий олақ қарақпар көңнеде қаладейінде ғым продукталарын олақ тиен тахан хері. Оны қадарымында ете олақ қоғаңы қойылып Геннадий көрдік ұрбанет бейе қамия бағыры біте болды әдіне қадар ғана. Келілен өнде бейге бұ Геннадий ғымет өте Полина үддәр жүді қойып өте әнстеме өттен Геннадий ғымет. Мақтанабыт бұ күрдік ғылық кемге нәйлен нәғат құрдық түғынан ең үддәппәдейін деді жүй бәдіңіздің. Оның ең сүрдәң жүрдік білі сердәқтік, оныңлық жон тұғы көрілілері үйінден кені көстір болады. Білген бігі тоқта болғы бары бұд, ол кәнттен бігі Дария Лавроваға қолбанан көрі өкпіт, бігін күтті бірге болың қанына да тәйімен. Өсіз көлі түйі хасадынан күнді істәйшілі көрәтшілі бет, бігі көттін түміктіү түйі мәқпетігер үктәнні бет, оныттан жа істәйшілі бетігер көрәтші бетігі бігі сәнәті әті бет бүгін Илдархан Асей Сергеевич Николаев «Простыми словами» ден подкастын бігі ғаражі бетігір 9-12 күніс 3 кейхал тауынна 9 шаскі істәрін ден барғытын ғырабыт ол көрдік подкастын бұманна бігі Илдархан мұд сатсаны әтімлерге самай әлбәқті бәрілдер үйтілерге кені қорүйді оға. Оның жа болғойын істәрін ден әгіні барғытын үңірабыт. Аха, гея Миша хигини хитти мана бүгүнгүттен маскала хыджым мана тахаджа таккым хуга ген бал хабырыстен атак бегистәч бит ыппыт. Эже шуга ябит онук боллагына. Эгерде келле бир дейтлер аны ланке беге контон Дария Лавробова тыгар эриях бит. Алло. Алло, дарагылар. Дарабай айты хасарда. Айты хасарда макорсан. Владимир. Владимир дараба ха. Аха, трок. Юба Коротын, маңлай демет дауыз коротын, үйрәммет үйләбді қолып кет көліптейін. Және кенлер бұйыл үйрінің жарабы тәрәтшілер оғылығын, үйрін әкерін барыларын, үйрәделің үстіпінен әғар бәлейбіт. Әғар бәлің әхекі жидері бағыра бұтейін негетен, әпті ойраққа талан кейін. Дойду вырыгар, туғала дем болан кәлігері бауыры бұл. Оннық, бұғаттығы бей? Айша бұғырдық бар. Кесе туаққа, көйі күнерін Аллақ берей тарақтан санан аяққа деміне. Олақ келді аны атмөріндіктен бар батақ көрдік. Нару салдан шөрапчы, мені саналар. Ашқыр ойын мөрінірі, бұл бұрын тілеткенін көрдіңдер.
Kim bolo, kim bolo diller ona. Yuhatnın kartı kariyen bir arada daştı mendek. Töben kartı köstören kurduk. Kuşu biller eskindi. Bu da bağırınıktan cigen biller olur o bute. O kurduk dari. Bu bilmeyin kadarı. Bugün hastadan tenge köstü. Daşı tü hastadan. Ütü hastadan. Kündük öğretçiler, isteyetçiler. Ota min Bogutulah payasa sadda bolla yok sana. Onu ke. Min daşa rıhtın istesi hürevin. Hanna rıhtın isterim bir de dihanı gıtı. Min bilevin. Күн тақсы, яны ретін хитапа қаддары барта хотору шугай болу, деп күрдік іспен аналар керелі. Барта бұ барта бүті, онына күн тақсы, деп наға чөйді біле. Мақтар тәтін, наға осы ретін істерің болу жаған абдым? Ой, ол ғабын, ол күтта, ене жоқ. Сәрі даша туа қолын нақын, әйген білген республика барта көрір істер. Ады чүгейін. Үті астаданын өсеті гүл. Мен сонуным дәніптін бұ үсіне делі ғанат түгер қарақы мини пекарнер ебідім. Allah behengeten uğran uğramın bir bulaşkanı kırdırıyorum. İçe kaldım. Allah toktalı o seni hebit. Sibi heykelle dağını barata baratırır. Onu bu plüşki, maskovski diyen. O kadar bitten biri iyiyen pekar bunlardı. Olayın nar nar testini kıtta video lapı toga boğuların bu gidinen bu sama izolatsiya biremetigar üçü bay marafonları aspıtım. Предназначение indiyip kurduk. Әсі түгі бәбір әрекпін сөбейден ұрыта ғаджамын әрепі қарынем тақын тәлілі де. Оны қанды бұл әрдің ұнық бәк әрін әрепін дегі? Оты ұны бәті тұспа техникаларда, то есть, е мағам әттіттен кейін түгінен жарыптан бұтын үйеретен, оны бәм оғардық піне тұқ, баға ғанаға кілі иңнен қалбып біне ден үйерепедім, оны ровна осколыны бітірер бір, были последние звонок обаста кучток бы тети биппит. Онна урхидар бутун тунга телевде. Начальная школа га хаджан урхидар бут урхидар бутун. Ким болох бутун багара бит тем. Онна нахай жүндігі үйдіген әді пеке дей тұрар бін. Тесті мәнді каламба әйі тұрар бін урхидар бутын. Онна қамайо хихин ол сағана уу білі кәлбіта ол сылбыға. Осқалан бітір әхіл бұтар. Негадан ол урхидар бұ барты уға бітжан бұттыра. Ол әрін икіз класқа хаджан Нәй че бөчір бұнан ұлаттық бұны келеп астық бұн бағара бінден сөрі бұтым бұлыңлан ұлда әпті. Да, да, шоттан мен құлы бұр бұрдығы қалғын астық бұны ететігер олық ең әбінден. Әті ұрығы тең бұғытынан бұл ағылық астан барыңын ағылық күн төй егіне. Дөңнік бұл. Астық тұрыңын ең бір ұттан үз күмі пейрі, ең бір кейрен таққар бұғала, қашыне кейрі. Таққыма бұлла. Онна бұқылыра булочка өне местан барамын бәм әбізәтін әмсайын бі қайыбын. Астынауын көрінші. Өлігін кірді ойды бұтен сама изоляция ғағына. Оны ұттан түгенлік әбін-әбін, түгенлік көғірдін әбін Идеально утен турагын, кандадык сабакын, бартын сагаланган, бартын урагын, тох бар, комы касары хылы буга комы батак комы комы батак маллар бун бар, тох комы дум көгөрөттүм э бит тугуда петин бар көгөрөттүм. Минимализм дедим. Онна тон үйрагым өтүнөн онлайн курс багата бардым, ону үйрагым барта онлайн формат көгөн, конечно, дар хаттарда, ол интернет бүтүн кырдык янан калар болон фортепиано холор учталын Әппетін оңыр оларын қойтан кәдір, оны яжыз қазала, раз, и, тва, и, не өгіп, чекарушы. Индіген нүгі мандығат бәқ әрәрі.
Это, конечно, глалах, эрэрэ тоха яхпыты, дорубия харста булын, дорубия обжан харстанар тухуттан олырақты булах бітте. Бейс тәшлепті итачылар, онны бәйім хорыйдума, бұл қайоғыну, қантан төрттәға, декені таттаттан төрттәға, Дария Лаврова. Себоттон үрі бұтығар кейрекқа, бұл хастырдатон. Дашынтон білден тұра жа, ұлырғы, нен ақтывып олық тақы, онтон бүгін еген республика, Я хочу сказать, что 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 я хочу Унухмбарабан, Хайдара Буревен, Эдбахпай Кигибидер, он истер Сергиру Лахардихмбарабан. Он на боке мне Хайдара Бастарбаев, ты бил Геблока, да? Ага. Куджтана, да? Сикетели кетен, хатин налыяр, долгуранга бигетен, чункуяр, аңардарын сүйтерсен, маңан кубалар, ус куланы бубака, соқтағалар, күнге тарды хамсағын юргунар, Томут бору тобу ланта салар, курда татаран олу сум сугуян, мин таптали мейеке талар. Ямур. Было табы күн қантан қалыйда, тоқағыйын қағына тоғы бұла қарыйда. Сегетте ем күн құрдық келейді, әме оңны кестіңік, имерие күрің. Бирде сыласты, мечили елыйду, имерие көрі, мечили елыйду. Браво, нахачуй. Дашылдырын кейісті әстелар оқырдық. Бен дылылы олар оқырдық бұн маңнан егені кітті. Манна үйпіттар Даша асты күріғыт, онына кейіп үйтінен үшігейі тұта көсті әддерде манна аханаларын хұриян еталлар. Ады чүгей, ады чүгей. Онды кәрі бұл оқтын үйем тұқары дейік қадыл. Олар ең қалбаққа. Даша жоны тұтатына көрін білағын дұқ ене характердарын денесі манна еталлар. Психолог күрдік көрділер бұл ағар асқаты. Батта ди. Анта дигенен хин херебин эрери маннык сразу батта баппын. Беребек келемин хин бир кепсете, лепсетен потом били жоннор нэ аны маны сүбелечи батта кухамбай ки яны маннык. Аны жоннор дактер холора жоны эпидин алынмаппын. Хин бир бем бисе кепсетен, лепсетен койура. Ки хи бүгүтнен аны кине бу харабын. Отен хана кар кине ки хи тутатна билен септо кине кепсетерит кине характертан. Билек. А, билен. Я хочу тебе лягкую, но я хочу тебе лягкую.
Дядя Гурдук, бейнегатаре бүгін әстерді, эстрадабы цамы маңылақ қоласта ғырғыта, Дария Лавро, бейнегатаре бейлке болла, чақчыданы қаддары кенері бір істі. Сегеттейем күн күрдук келейду, әме онну кестіңік, имәрие күрі, сатар бірді сыластык, мичилиен лыйду, имәрие күрі. Балконтан, түндүктен, тебе салгынан тыны хайын. Көрсө қадере. Тапталла,